whakamalo ki a te ko Fiema'u Pulau MALIE tuku ke unu atu ki a te koe MOALA Pulau MALIE Pulau MALIE te whakamalo ki a te koe Fiema'u Pulau MALIE tuku ke unu atu ki a te koe MOALA Pulau MALIE Pulau MALIE Pule koe pea ke taki e kumo'ui te lia hoku ngahi fili tuku ke ulawe nonua I ho'o ke lesi Io me taimi I taniti Ko le pekainga ke mo una mai mo ke ngai sia I mo hani o whakaau'ngai kai ata ngai sia ki mui ke kinau tolo ki tō mui si mai malo tuku ke ulawe monua I ho'o ke lesi Io me taimi ki taniti Te whamole mole pe mo a ka pau kua mo tolo po kwai ho ngahi whakame ite ka pau Fiema'u ke ai ho mo ngai fasi pa mo fetu taki pe ki he DJ he tawha'aki malo tuku ke ulawe monua I ho'o ke lesi Io me taimi ki taniti te whakamalo ki a te ko Fiema'u Pulau MALIE tuku ke unu atu ki a te koe MOALA Pulau MALIE Pulau MALIE te whakamalo ki a te koe Fiema'u Pulau MALIE tuku ke unu atu ki a te koe MOALA Pulau MALIE Kata ke mo tolo ko ia kwai ho mo whanga ki I whakame ite ke mo te teu pe ave ho mo ngai fasi ke he DJ I he whale tolo kone fitu tolo noa pe ko tau kamataia tuku ke unu atu ki a te koe MOALA Pulau MALIE Pulau MALIE te whakamalo ki a te koe Fiema'u Pulau MALIE tuku ke unu atu ki a te koe MOALA Pulau MALIE Pulau MALIE When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give.
to sing your praises? Who am I to worship you? Who am I to worship you? It's a cloud that makes the difference in me. Ana bunipola. Made a way to enter into your throne. Wai ha kau fai fekau hena ka fe ia tuke mo kata ka ke se ko ni mo ani. I could never sing your song, but the sacrifice on Calvary Street is the reason I can cry out today. Kataki kapau ko hena ana bunipola pake kataki mai ki moani. Ko ene hoko pe fitu tau noa ko kamata tau polo kama. Fakataha ihe eiki koe family etaha Whakamaloki he otua o Langi koe uhi ko sisu Tolu koe family ke tauhianga tonu Katawaipe koe hawhaingata ko whakapapa Katak famole ke tola temo ke whakaata te huanga. Ai huanga mai ke whakaata ko ina ko e te huake e mea lele. Feel
pe tau ki mini te tolu pa tau kamata. Ko le atu ke mo unu mai ki mo ani. Ai whakatai ngai sea i mui ka ki nau tolu tō mui. Mahalo ku sai ke kamata tau polo kalama i whiawhini. Kai ki moa ke tau kamata o ko ulu ake tuku ha whakapa-apa. Ke he o tua mafi o ku hene no lau MALIE mo ki tau tolu. O ku atu hene foki ai whakatapu ke he tangata eki whai fekau pe moha alotu. Pehe foki ai whakatapu ki ho eki pa moha matapule. Whatapu mawahi foki ki he sea e poate o kakai. Ka pehe foki ki he tangata ku UHINGA ETAU iheni he whiawhini sa so wailahi Pohiva. Whatapu ke he taha no kototoa pe ku ke mea mai he whiawhkoini. Pea ku atu e tari whiawhia a ki motolu he whiawhini. Ki mua e tau kamata ko kori heni ki he whangaki i whine mui koni na nau hiva atu. Te nau kamata aki pe hahiva, pe hili ko ia ko whakawhi i lewa whai fekau, lata i muli atiola, ke ne whai maha tau lotu kamata, pe tau toki hoko atu. Ko le ko whangamako puna ua eni o la atu pe mo whane fotu, o kunau i heni ke whai ahiva mak tau tolo. Lolotonga o te teu mai ai mea lea e kauhiwa. Ko koleat peheni ka pau ko lava mai a ana vunipola pifeleti. Pake kataki moa, mea mai ki moani. Ko hili pe ai lotu e whaifekau. O kutau hoka tulewa ki he lea uluaki. E whakahoko ia e ana. Pake kataki pe e KALAFI o te teu mai pe ka pau ki tō muia ana. Pake hoko atu koe. Ko ki motolu koe, o kuai ho mou whanki whakameite, lolotonga i polo kalama. Whamole mole mo ave ho mou ngahi whasi ko DJ e, o ku tu mai pia me he whale tolo ko e. Ko hinga ke ngaue'aki tau polo kalama, ke oa te tau tō mui. Malo. LELEI asihova. MAHAEHAE. Malapita mawhanga, malia kolepe mahofanga, te ngai whatap konso na hawhaki, ka tamo ki mato ke mawhaia te ki hiwe whiawhi koe ni o pehe koe whalala. Pawape matamo nu ki he tangata e koe aho koe ni, SIAOSI Pohiva, whalala peke eiki, koe eiki a tene whai e mea mana, pa tene to whahala i he tau whatongia koe nu whahoko. O te motokanga mai ke maule o mo whanongo pe ke rea koe hiwa, ke hoko koe tāpua ke te moto, koe ape malo. Mo mea mai kia.
Ikai whaamala ki ke tali ai whai ngata a Ka ikai koe eiki Ikai te wili fia Ikai lava ke ufufu E kuanga hala Ka ikai koe eiki Ikai te malava Ikai whaamala ki ke tali ai whai ngata a Ka ikai koe eiki Ikai te wili fi Ikai lava ke ufufu E kuanga hala Ka ikai koe eiki Ikai te malava Falala, falala, hoko ai whaingata Falala, kia sisu, au ki he ngataanga Te ngaue'pe ma'awiki Ikai hato e holo mui tuku ke Falala ki e awhiona Ke malawai ke tali ai whai ngata Ka ikai koe eiki Ikai te wili fi He koe whale ni kuolanga Tu ui he maka Ka ikai koe eiki Ikai te malawai Falala ngata falala kia sisu au ki he ngataanga te ngaue'pe ma'awiki Ikai hato e holo mui tuku ke falala ki e awhiona falala Hoko ai whai ngata Falala lua kotoa Au ki he ngataanga Te ngaue'pe ma'awiki Ikai hato e holo mui tuku ke Falala ki e awhiona Te ngaue'pe ma'awiki Ikai hato e holo mui tuku ke Falala ki e awhiona Te ngaue'pe ma'awiki Ikai hato e holo mui tuku ke Falala ki e awhiona Mafi o tau lotonga. Tapia moe kere ki o loto kolomotua. Tapu ki a Hawaii ka maha matapure. Tapu ki he whawhonga wharearea. Ka koe candidate whika nima. A tonga tapu raki. Tapu ki he whawhonga o e kaurea o e poni. Kalafi MOALA ka umaa e kaurea. Mo tolu ko toa pe, mo mea mai, e tau KAUFAKATAHA i he kātoanga o e pōni. Pukai whainga maari e koni, KAUFAKATAHA pia mo MC, e tai LELEI ki mo tolu ki e whakataha angani. Te ulau atu ai ki kōpo koeni me sāme uloaki,
o whenā pasi pēia pia mo e Kaveinga ngāue. Ai whaafofonga candidate whika ni mā. Sa me uraki, vesu uraki mo wā upehe. Monui a ka koe tangata koe ui kai fōu. I e whakaukau e whakautoa mate. Pe tū i hala e kau whai kovi. Pe nofo e nofanga o haa manuki. Ka koe lao a siho wā. A hono mana ko. Io. I he lao. O nā une whakalaulau loto. E aho. Pea mo e pō. E tufunga lao. Mo mea be koe whare area koe whare. O ku tufunga iai ai lao ko iai whonua. Ne tolo mai o wharea ki eiki. E sisu. Pe ko haa koa ai lao. Pe koe fekau ma mawhataha. Koe tari nai whai eiki. Ke ofa. Ke o tua aki ho kotoa. Holoto, o atamai, mo lau marie kotoa. Pea ke ofa ke o kaunga api, o hange ko ofa, ke ate koe. Ko speria, o sisu kais, o no hiktohi e matiu, vahe waua, pea ke ai whakamatala koe ni mo mea mai pe ke pena koe ai moa, tu uai ai whakaukau koe ia ko whotu, e kandidati ke whaiaki aine ngāue, pia moe ne Kemipeini koia, ki he waha koe ni, ki he aho taha walu koia o nove maa. Whakataha pia moe kaunga kandidati, i he ngahi wahenga ko toa pe, pia ukia e mautara monu atu, kia te koe SIAOSI, kau maa, ai kau kandidati me he wahenga tongatapu uluaki, kau maa ngahi wahe whanua ko toa pe, o tonga tau teu ki ai i he kātoanga i tau koe ni, ke tau lotu. Tua mafi, ai a whiona au ke tokai mananga i he mea kotoa pe. Kai kia ha mea ia e pūri, i he universi mo e Mamani o kumau iai. Ai a whiona au ke a whio i he pot kotoa pe, ke whai ho mau whakatū MALIE. Ai a whiona au ke mawhia, ai mea kotoa pe. A honi umau whakataha mai, ko e kātoanga, ke kamata ai Kemipeini koe ni, ka koe lere, ki he whare area, oi wafe uataha. Ko whakatu ai Kaveinga pia moe visone, moe tamua, ai whafofonga koe ni, candidate whika ni maa, SIAOSI Pohiva, ke ne whaafofongai ai wahenga tongatapu uluaki. Mau whamaro, mau whawhita, o whakiwi maana, i he ngaue'aki, mo maungonga, i he whaafofongai, o i wahengani, i he tau, whakawhare area, kua mariu atu. Mau lotu peotua, ke pehe, ai whakamonuia, ai whenga au whai, ko hui koe kahau. Tara mai koe tangata, mo e whewhine monu ia, aia o kune mamahi, ai lao ai awhiona. He koe hae lao ma mawhataha, ai ofa ki he otua ki he kotoa, ofa ki he kaunga api, moi masiwa, aki hoto kotoa. Tau mau whakawhetai mo whamalo ai ki he awhiona. Tara mai o tau ki ai, ai lao kotoa pe mo i tohi palofita. Pea au mau whamalo atu o toa, i he whainga marie ko mau i hene ai he poni. I hene a KALAFI, kau maa hateni, kau maa ai kaulea ko toa pe o i poni, ana woni pola. Ke whai ai talanoa mo ki mau tolu ko uhi ko i Kaveinga ngāue koeni. Mau hanga atu ke awhiona, ke whaka kato mai, ai mau amanaki, kau maa ai mau fia he pō koeni. Iai ngai kurupu, te nau whaiwa. E whakamiite, ko hui ko e kātoa ngāni. Ma whapai hake o tua, au tamai o iki e whataha, pia moe kau kandidati e toko nima, ai wahenga whiri, tonga tapu uluaki. Kau mai ai awhiona, i he whenga ko toa pēo ku nau whai.
Pe ai maulot o hufi atu ai kau kandidate ko toa pe i tonga. Maulotu pe o tua ke omi ha whainga marie ki he kakai ke he whiri ai lelei taha. Whakapoto taha. Pea moe tau kei taha. Ki he whare area o tonga ko hui koe malu, moe merino, moe hao aho mau whonua. Pea ke mau puke ai Kaveinga ko ia. Ke lang ia e a Fiona i he ngau e ku mau whai. Pea Pehe Foki ai fie ai taha ko toa pe i tonga. Ko hui ko ha whare area o tuloa mo fie mo whai ai whatongia ko toa pe. Ke lelei taha te mawala lava. Rotonga e mau ai whainga marie i he mo ui. Tāpe kina ko toa pe ki mau tolu. Kau mai masi o poro karama koeni. Kau mai ki kātoanga koeni ko mau kamatani. O mau hapai ko toa pe o te kake atu ki a Fiona. Mau kore ko toa ngahi malohini. Hua whapeo alo o Sisu Kraisi. Ka ko mau whakamo ui. Amen. Whamalo atuen ke tangata ikwai fekau, i hono kamata i tau polo kalama. Pe he taimko ni ko whakawhe mele tu itupou, ko e tahaine kau whine eiki, me he kolonia o Kolomotua, ko tuatāki Langi, ke ne whaiha lea talitali mo tau tole whiawhini. Pawhetai ke eiki. Tulou. Pea kou wha tulou watu. Tapu ke tolu tahai o tua. O ko awhio he tau loto ngā. He pō whakakoloa koeni. Tapu ke he hau o tonga. Ko he hau toka, mo he hau malu. Sias tu pō ono. Ka koe la a. Oi ono i kuonga. Tapu ke tahine kui ni oi. Palasi. Kui nanas PAU'U. Tuku aho. Tapu ke pilinisi. Tama pilinisi. Uluka alala. Moi whare o tupo. Tapu ke tahine princess pule. Princesi Salote mafileo. Pilolev tuita. Tapu ke kau atoa mauhi. Tapu ke PALEMIA mo pule'anga lolotonga. Tapu ke kau whai fekau mo halotu. Pea kau kore. Ke hufanga. Mo whakamalu atu. He tala whakatapu ko oso na tala whaki. O whawhai atu me malae. O kolo hau. O kolo eiki, kolo motua. Kaya tā ke whine motuani. Ke whawhala. He api ko hala anō kai tala noa e kāinga. Ko e ui, o whanau tama, a kolomotua, a tangata, whakawhawhanga fekau'aki, ko SIAOSI, vai lahi Pohiva. Ko e ui, o toi pare, ke toi alua to avi ho tau leo, ke whare area tonga. Pea kou tari lelei mo tolu he pōni mo loto fia. Mā whana. Pea pehe ke whakawhawhonga. O mau mea mai. Mau lava mai he pōko e ni. Ke pōu. Mo tau tala noa. Pea mo tau whakawhawhonga. Ko mo oni. A tō wholofola e tamatu i. Tau whiri whakapotopoto. O whewhe. Tau whiri ha tau whakawhawhonga. O ku alu mo e Kaveinga. O ku tu'uaki maupe. He tau whakawhawhonga. Awi ho tau leo. Tau e whai hala. Wahe tau. Mo e pule LELEI. Toka ngā e MA'ULALO mo e masiwa. He ko whē koa. A toko taha. O pau ke tau whiri ki ai. Hange ko lau ai tame. Ko toko taha ko ia, monu ia ka ko ia furipe, o apasia ka sihopa. O foua, hono ngahi alunga. Tene monu ia, pe tu Malie ene mea. Ka tu he family Malie. Ka tu he kolo Malie.
Katu e wharearea, MALIE. Katu e SIAOSI, MALIE. Katu e pule'anga, MALIE. Koe whiri au kukorea te whae ko ni. Kainga, whanau kolo montua. Mo ua mai ke tau pōpō. He tau whakafofonga. Ke ave ho tau le au mo tokanga i tau tolu ma'u lalo. Tu au wha. Whamalo atu ke he lea taitali whafofa ko ia e mele. O ko whawhea tueni a ana vunipola, ko ke heni. Hili ai lea uluaki, pea te mai lewa e tau olunga, a Fiema'u liongi tau, me he sopo tau wha. Ka pau pe ku te kiai ke heni a ana vunipola, ko kore o whawhea ia KALAFI, ke kamata ko e tau lea he whiawhini. Malo. Ko kore pe mua ki huwhanga he ngai whakatapu ko osono whai, ka kato pea malumalu, pea ke ataha ke whakahoko atu e ki rea o e whiawhini. O ko o atu e whakapaapa makehe ki he kau whine eiki, mo e kau tangata eiki, o nau lo nuku i he whakatahanga ni he whiawhini. He ko hui ko ki mautolu ai hui tua, o e langa whakalakalaka u hoko i ho tau kolo, i kolo motuani. O kui kai ko e kau politikare, o kui kai ko e kau fekau'aki, o kui kai ko e kau poto, o taki mua i he langa whakalakalaka, ka ki mautolu e kau whine eiki, kau tangata eiki, e ho mau takitaha api mo takitaha whamili, ko ki mautolu o kumbo fua ai mafa tuki o langa whakalakalaka ko i au whai. O atu foki e ku whakapaapa makehe, ki he kanditeiti mo tau whakafofonga me i tonga tapu uraki, SIAOSI Pohiva. Pea, i uraki kore mai koe a SIAOSI ki hoa o whai haki i lea. Koe u whakaukau nau behepe koe tangata hala au ia. Ke uha o whai e lea ko i ni he ko hiko ki motua whai ongo pe au ia. Pea koe mau whatongia koe he whai ongo koe talape mea koe mau sio ki ai mo lava ke whakamooni. Ka kou ongo i au bito ai honga ia i he whakawhene o mai e SIAOSI ko hui ko e tangatani foki ko hoku foha. O ku ne whae ko e tuwhe whine a o oku pea o ku kei ulote ke whai ha hohoko i he whiawhine na whawheka tau i kuange o mahinu ko tau hohoko mo ha ho eiki pea nau tupu tāmaki. Ka ku tangatani ko hoku toto mo oni. Pea ko neo mai ko pekia na e maauwhi au pito. Pea ko uhingai e ku uraki fetaulaki pea mo e tangata koini o ku whaiga e tau tala noa a Kris Pohiva. Ko kore be ke uki whai mua haki whakalawelawe nou pe hangeha manatu melie ke langa e makatuunga o e tau tala noa koi he whiawhini. He ka pauna e ke aha a Kris Pohiva i he ke tau hen tau tole he whiawhini. Koe tahiwa walu fitu, koe urakita ufukia na i wharearea ai a Kris Pohiva. Nā ku ngā ue au i siapani, he teimi koe ia mo nofo ai. Pea whai e whakaafe na e o mai ki mutuani, koe kau ako na e o mai mi Hawaii. Ke o mai o whai e semina whakaekonomika i tongani. Pea ko uhi koe ku tongana na u kore mai ki uha umua kau i he semina ko ini, ko semina lahi eni na whakahoko behe Dateline Hotel. Koe tamatu i tupo wha koe ana ne hanga houwhi. Pea koe i he semina koe ia, koe ku uraki whetaulaki ia, mo uraki whanongo ia i a Kris Pohiva. Koe lahi ngahi tau e ki moana e nofo muri, he ako mo ngā ue, pea koe foi foki mai koe he walu fitu o whetaulaki e mo tangata koe ni. Pea koe uhi koe toko taha whai o ngongo au, koe tahe mea na u wakai atu he lotonga whai whakataha koe ni, na e tuwhai ai ki newsletter, koe ki pespe valu, na e ui koe kere a. Pea to'o koe ki newsletter koe ia o whai hono lau, na ua ngoi mawhana lahi mooni. He ko hui koe newsletter koe ia ko a grisi mo e
Tangata eiki he ahoni ko wili fuka, ko ginaua na hanga ko ia o tohi, tānake i whakamatala o whai hono, whakamatala i he kerea. Pako te whito i mea koe na o hake i he kerea, koe ngāhi whai hala, te moe ngāhi ngau e kākā, mo ta ETAU, kua whakahoko i he whare area. Hange koe ni, nai pehe na ia i whahinga ia, na wō, koe ki whakataha na nau overtime i pehe, fo i hawhi hoa, koe hoa ta. Whakamatala rewa ai kerea o ne pehe, na e whai rewa no o atu e tohi totongi ki totongi o nau wahe, he aho e taha. Toi mo e aho e taha. Pea hanga rewa he kerea o lisi ai ngahi u whakamatala, whakaikiki, ki he wainga ake paanga ko ia tuku hau me paanga e kakai i he wharerea. Osi e semina ko ia, pea lahi o taimina e matala no ai mo agilis Pohiva Pau Foki au ke ngaue'aki e sia. Ka koko foi foki ko ia nau pehe ka te au ka pau ia taimi. E uia i au he otua ke u foki ki tonga, ko e ngāue ni teu whai, teu hanga o pulusi hanu spepa, ke ave ngai whakamatala pehe ni, ke ilo ki ai e kakai o tonga. Nā utui, hange ko tui agilis Pohiva, o gai TOTONU ai tonga, ke nau ilo ki he whaunga pure i o ki nau tolu, ke nau ilo ki ngahe umea ko tobe u whelala vei, pa moe nau moui. Ma wahe au alu tahiwa waluhiwa nau foki mai ai ki tongaini o ka mata inu spepa ko ia koe taimi o tonga. Pea koe lava be ke u pehe. Ka pauna ia i haola lelei o ngā ue ko ia. Koe ola lelei anu spepa na UHINGA ia. Koe ola lelei e ngā ue ko ia na e whai e agilis Pohiva. He na mau waka ua pe. Hau mautolu mi he media, mana tui foki koe taimi koe ena ke to ea hanu spepa ea koe kaloni karibe nu spepa ai pule'anga. Taimi koe ena ke to hatoi media fe ia o ku pule i meitua i he pule'anga pe koe siasi. Pea lava rewa ke mausio koe Kaveinga tatau ne maulere ai koe, he koe whatongia o e media, koe tau e whaihala, koe hoko koe kuri reo, ki he mawhai pure, ke lava ke o atu ai whai TOTONU, mo e mo ui maa, mo e whaunga TOTONU, mo e tau e ngāwe ke whai hamui mui ki ai. Kono hinga besi ka inga, ko e whaunga bea te tau lawai o whai laka whakalangalaka o alu ki mua. Ia mo meniti i bete u wahe ai mea, he koe uhi koe mea eni o ku osi tari ai Mamani lahi. Ko e te whitoi UHINGA ai kei ke whai ha langa whakalakalaka i ngai whonua, o kai ko UHINGA ko kai ke tanu ho nau hala. O kai ko UHINGA ko kai ke masani ho nau ngahi whare. O kai ko UHINGA ko kai ke lelei e vāhenga o e kau ngāwe. Kono UHINGA o kai ke laka whakalakalaka i ki mua. Kono UHINGA ko whaihala mo e ngāwe kāka. E ko UHINGA e o ku taim ko tope o ku whai e talanoa ki he toa taha ko ni ki agilis Pohiva. Kai ko hatanoa whakapolitikare. He koe taimi nihi koe tau ngahi tui whakapolitikare u kehe. Koe tau talanoa ko toa peki he ngau e me whatongia na whakahohe ta he toka taha koe ni wae mawhana ma kehe. Ko uhi ko ne Kaveinga, mo ne whailaulau na ne whai ke tau e whaihala mo e ngau e kākā. Pea ko UHINGA ia e ki i lea ko ia ko hau ke whai i he whiawhini, ke tokoni pe, ke tō whiha pe nie, ku whakataha pe mo SIAOSI, pautarangi kia SIAOSI, ko e Kaveinga, ko e visone, ko e mea na e tau i e ho o tamai ai whaihala mo e ngau e kākā. Porque ta whaakia te upiki atua iau. Mo e ku ngāwe, mo e ku moui, he ka pau he kai ke tau i kuna he mea ko ia, ko e koto whakaofa, langa whakalakalaka e utau whenga ki ai i tongani. Ko ia e kua te talamonu ki he ngāwe ko whaiga ko ki e poupou whakaosi bēni. Pea te ungawa ki pē mua hangahi rea mahino, mahalo pēku mo usi anga mahini pēka mautoro he media, o kai ke mautoro ngāwe agi hangahi urea o ku ufi peto heriaki, he ko hiku mo Fiema'u ke mau e mahino. E SIAOSI mo ki motore kau poupou, kia te au anga e kusio, o kai ko mo fili o ki moutoluia, koe kau kantiteiti kehe koe o gurere. O kai ko mo fili o motolu, ko David Puloka. Peko i kan italiai, peko Eliesa fifita. Aki pas bai ka Eliesa.
Pe ko hataha pe ku lere pe mei tonga tapu uluaki. O kai ko fili ia. Ko mo fili ko e whaihala mo ngāwe kākā. Ko ke tau tu ko he taimini ko e whaihala mo ngāwe kākā oku ikai iha kantiteiti au lere mei tonga tapu uluaki. Ko e whaihala mo ngāwe kākā lahi taha oku lolotonga hako e taimini oku ihe pule'anga. O kai ke ngatai, he kai ke hoko ha whaihalai mo ngāwe kākā o hoko noa pe iha loto whare, ta e taki ki ai ai taki. Pe koe whiri ko ia, ko pau ke mouhanga o ikunai i he whiri ko ia, i he tauni, koe whiri ke ikunai, ai pule'anga koe ni, o ku where ai ngāwe kākā mo e whaihala, ai PALEMIA koe ni ki tawa hanga tonu pe mua, o ku where ai whaihala mo ngāwe kākā. O kai ko haku whanonga tala noa, ka wei e ku ilo tonu aku, ki he PALEMIA ko e ni. Ko e PALEMIA ko e ni e whafofonga, ko pau ke tau tuu whakataha ke taui, he ku hao hāsino mai ai whahinga kākā ia, tau e tolungo fulu tupu e kwhaiongongo, o teki o siohe ngā hau e kākā pehe whara. Pa te whakataha ki peki mea koe ni, ulua ki, koe loi. He koe tokotaha politika re te taulawa sivi e tokotaha koe ako tokotaha ni utau, ke hu ki wharearea pe ikai. Wai whuke ngahi whakamata hai aho ni, ko tokotaha koe ni ko pau ke ako LELEI, ko pau ke iai, hano mata i tohi. Ke tokotaha koe ni ko pau ko ha tokotaha lotu mo hafua. Koe whika uluaki, o ha tokotaha tau ke hu ki wharearea, koe lea umoni. Koe loi peha taha. Pa koe loi koe toko taha politika rea koe kaha mea koe loi si i moe loi lahi. Koe loi, koe loi. Koe loi, koe tae mooni. Kona whakahaha mea o kui kai ke mooni. Pea lava whai ai mauhala ai kakai koe iang nau whanongo ki ai. He kai ke te alu kano fu whakai ki iki. Ka koe tu o whihaini, hono hanga e he PALEMIA, o tala mai ai mea loi, hanga tonu pe ki huku mata, iha matala noa. Ka tuo whihaeni ai mau, ai kautama o ngāue pa te whakaweki ai hange koe lulu tai, na ia loi lahi na e whai fekau'aki mai lulu tai. Koe kahi mea ka toko ni ko o atu ia he mau ngahi o ngō. Ka koe ngaue'aki koe ia o loi, koe taha ia ai mea o ku tuu whakatu tamaki i he pule'anga koe ni mo e PALEMIA koe ni. Koe mea no ua, kono ngaue'aki ai lotu. O ku ki fu masila nai mea ku talatuka, kono ngaue'aki ai lotu, tau de fito ki he mea molu malu ku tau tupu hake moia, tau aukai, pea mo e tau lotu lilo, ngaue'aki ai lotu, ke whai aki ai Kemipeini whakapolitikare. Nai toki whai ai vete, oi aukai lahi na e whai i wawau. Pea koe mea koe ia ko kātonga ngai. He taimo si isu na talamai si isu ka pau te mowo aukai, mowo tafi. Pea mowo ai pe ia mou tolu pe, lotu lilo pe. Ko tau tolu pe i tonga ni, ko tau kātonga ngai e tau tolu. Pea talaki. Koe alu ki wheng mau ki mau kātonga aukai. Pea hau he televisione, pea hau he retio. Pea koe mea ni ku hoko i wawau, ke mau sio mai si kāinga tonga tapu uluaki, he fūkoloa ko ia. Na e whakatahataha i mai o mai he kau aukai, uta mai he waka ki tō ngani. Koe kolo ia e PALEMIA. E si kāinga ke mau sio mai i he mea nai hoko he osi pe ko ia e aukai. Pako urea ko ni koe ka whanonga tala noa, tala tonu mai he mau kautama o kuoki ai. Koe osi pe koe aukai, mātuku a te kautama, kai hawe i he ngahi ka whei mui whare kai koe au kuawa. Pe kai ke ngatai, kona osi pe o aho he pōko ia. Koe ai, koe uhinga ku lawe ke ki mea koe ni, e te tau aho ia tatohe pōni he tala no he mea koe ni, ko lawe pe ki ai, ki he ngāwe hala ake lotu mo mea molu malu ki he tau no fō, ke whai ake Kemipeini.
pea ku hala u pito pa tau ngoi maninia'ia tu kina i he whai pehe i o lotu. Koe mea hono tolu osi pe he te whakataki pe ai ki mea nou koe di hono tolu. Koe ngahi u whai hala me ngahi u mau ku hoko fekau'aki moe pa'anga fekau'aki moe whai tu'uni. Nai whai ku ki tohi, pea whai ki whakaanga atu, ki he PALEMIA, koe mea gui he kaupalangi koe conflict of interest. Kono uhinga conflict of interest koe whe paki haongo Fiema'u o guna tuu kehe. Kono toi whakamdalai taha koe hanga eha taha o ngaue'aki hono mawhai mohono lakanga koe o gui ai ke mau monu mei ai a hono family mo ki nautolu koe o whai aki bene whiri. Mahalopengu mahino kia mutore mea koe ni ui ko whe paki. Ngaue'aki hoto lakanga mohoto mawhai ke mau monu mei ai a kita pea mohoto family pea mohoto kaunga mea. Sai, ko whai lewa ki whamatala o ave ki he egi PALEMIA, pea tarangi gai mea koni hoko ke conflict of interest. O ke ilo e mau kau whai o ngongo, koe mau tohiko o ave koe ke eke ha mea mei he pule'anga koe ni, o koe ke tari tohi mai ia. Hau na tolo ai fui prokalama he televisione, o tari mai ai. MALIE, pea ko hono tari koe ia, o koe ke tari mai whehu ia. Tari mai ngai whehu ia na kai ke whai adu ia. A hange ha te pehatu koe, o kutu i whea nuku, o te mautalato a nautoka, pe koe whitu o kutu a nautoka. Na kai ke mau whea matolo pe kutu i whea nautoka, kai tari mai whehu ia koe ia. Kai gehe koe meni na e mahu inga pea kou pehe koe tae ni mea, whakatu tāmaki au pita ko pau ke tau i mea koe ni. Koe tari koe e PALEMIA ne tara mai, o i kai ke iai ha mea ia koe conflict of interest. Pea kou mau kakato e fo i tepe koe o urea ai. O koe kaha mea koe conflict of interest he kou hi, ka pau lava e hoku toko wā, ke whai maa mo whai LELEI ngā ue, toko ake peke ne whai. Aia kone uhinga, ka pau rewa koe ha u contract, ki he tanuhala, pe ko ha u contract ki ha mea, pe aku lava pe e hoku toko wā o whai maa. Mana tu e tala nao koe na whaalere ki he lori uta maka koe paanga e fitu noa. Pea, ka pae mau pe ia e utoko wā whai maa ngā wai pea whai aki ia. Sai, ka pau koe whainga rea ni muri, ku osi toko lau mano, lau kilu, ai kau demonstration ia i he office PALEMIA. Moe ui ke whakahifo. Ka koe mea ku hoko koe i tongani he aho ni, tau whanongo pe ke lea koe ni pa tau pe mani. E fo i whakau fo o ia lea maari mwana PALEMIA ai. Ko i kai ke tau toi ita tau tolu he whaihala. Pa koe mea ni ko ui ki ai he pōni. Ka pau koe mō whainga ke whakafoki ke tau tolu. Ke whai ai visone mō mui ke lau maari. Pa tau hela koe ni he te mokalau ki uto whaalea ki ai. Ofa mai ke mō ai mō ki ita he mō sio atu ke whaihala. Pea mo e PAU'U si o e kakai. Sio ki heni. Ka pau te unofo peho ko a bipa hawale peho ko huu mahataha. O kai peho ko ki i keiti. Wai mo whanguri ka pai huu mahataha ia. Whakawa fwoi loka koe huu mai ko a bi. Ia ni be kolo motua ni be. Whai ha mea o tamatei whakalokolongo e whanguri. Pa huu mai a ki hoku whare o whai ha kai haai. Pea ka pau te u ahake. O sio ki he kai haa. Koe meni koe hoko i tongani he ahoni. Ko sa ke kai ha ko whanonga du whanakolonga whanguri, ko e sa ke geiti o ku hava mai na e hoko e mau. Kai lono tonga ko kai ha e toko taha ko ini. Whakaukanga ke ko e te waratu kai o peatu. Ei, tangata kai ha, maloho LELEI. Ofa mai, ave pe ko e ki te au ko e, kai tu mai ni manoa. Ke mau MOALA, o te ke ala ki ko me ai e fine e ki o te ava ke u vesa wasi mo u siliva mo u kahoa ko ia tuku mai me mo ia ma ave ko u me hono toe ai to aratu ki tai ha ata ko koloa ko ka ia
o whenga ke negotiate pa moe kai haa. Koe tau whonga whakatonga ka paguaha kai haa ui ai. Ka paguaha tau mea whana i api. To e mea whana, always say hello, whanai. Pe ka pau kai kaha mea whana ka ui ai ha fu upate, pe ko ha fu whaua. Tā ia ke whaua. O ku tau ihe konga tau tolu whakatū tā make a honi, heu whaipe kai haa, whaihala mo ngau e kāka, tō ato tolo a moa mohi. Ke whewhe hake he a honi. Malo ho lelei, ki kai haa si i be. Iyo ke kaha conflict of interest, sai bi whaku koku kainga. Koku kainga be o ku o mai go whai e kai haa. Pea kono uhinga ia si kainga. Kono uhinga ia he kai ke tau laka tau tolu ki mua. Ka o lewa ko tau i whai hala. Pako mea koku tau i koe tau i. O koe koe watu mari. Koe ke wha negotiation tanu wha tau. Koe tau watu whamato ato. Ko pau ke tau i kuna. Ko pau ke tau i mea koe ni. Maho tau hako. Moho na ungahi hako. Kai lava ke laka ki mua tongani. O whaat whau. Kia mautolu pia wate talamonu lahi kia te kore e SIAOSI ki he te uwhiri ko ia o ETAU ni. O whaat o bito. Te ana pa spasio PALEMIA. Mate ieni ai wata alunga ke vai haki whameide wha ki he kāinga. Pea hili pe ai tau alunga koe ni o ka pau ko a'u mai a Ana Vunpola, Pifeleti, pe ko koe lewa hoko. Pe ka pau pe kei tō mui ma ana pa ko kore ki a hateni a fetuani ke hoko atu koe ka pau te ke ki a'u ma ana malo. Iyo, sopo tau whaia. Ai.
pake kātaki mai ko ho taimieni. Whakapau ku te kia kia uma ana. O ko whakawhi atueni a hāteni. Ke kātaki mai o hoko atu e tau lea hoko. Pea hili pelea a hāteni pa kātaki mai a koe ki item a youth a tongata e apa. Tongata pule'anga maalahi moni pe whapoponga ia. Whawhetai ke iki. Whatapu ke o hawhia o tua mafi o tau lotolotonga. Tapatu ke he whanau pa moe whamopuna ho eiki. Ukori whamore atu, sea. Tupe mua ke u kau whakataha tupe pa moe kala whakatapu kakato ka mata ake e tau whawhetai o e whewha koloa koeni. Na ulere ki uta i aho tūsi te. Wheu foki mai tamahi o ko hoa. Koe polokalama nai o mai ki he polokalama a Sas Pohiva. Ko pat mai angi. Ko whakotua hifo o laulau hake polokalama. Koe kaurea, ko ana, ko KALAFI, ko sinpata. Se tau ke kaurea, peko petu ko kua, kei ke o ala rea. Mai koha, o koe fuke rea ia ho tau whanua, ka kuke fie rea, pea rea ho kolo ho whae. O ko wongo ia e au. Tongata pule'anga. O ko wongo ia e au. Hai koe mea koe na whaiatu e KALAFI MOALA. Koe kakai e nia he koloni. Koe tau ene whango fulutupu e ku whakautua i sopo tau whaahau. Pe ko ula tau he sopu. Maalahi mon pe sopu e tau whaahau. Hange koe rea koe na whai e KALAFI MOALA. Koe rea koe ni au. Koe rea na whai KALAFI. Koe rea koe ni koe manat meri e nia. Walu ngo fulu tupu. E wapepe e kure ahe ku api ahau. E via fini. Walu ngo fulu tupu na mau siasi pehe e siasi uesiriana tau atai na tonga sopo tau wha ahau. Pea na mau kau whatahai pe moe te aipe mua hingoa maheni kou tau maheni mo ia. Pe mua agris Pohiva. Pea mau whait puka e mau lotu ke whaiwhikau i sopo taim kuia ko tama ko whaiwhikau ko samiu tuku tau. Walu ngo fulu tupu en. Pea tutu ne he talasi te siasi ke mau o ngauhi langa ki whare whaiangalotu isleri. He fu toa wha. Pea nai whakahingoa ko isleri. Mumea i pea isleri tongata pule'anga. Pea ko mau peko ki whaiangalotu. Pea mau mareo mau wahe ia he whia pure lulu. Ai ko au. Bisa te akolo po agris Pohiva. Pea mui whine iki ko suriana manu whetoa. Mau koe whai aina a agirisi ke tu o kore. Ke whaiwhikau te mau foki matoki isleri. Mau no mato isleri. Osi mau wahepe mai whaiwhikau. O kwa hataha e toa ke hamea. Pea ta agirisi. Iyo sea. Iyo. Sea kukore pe. Mau tolu koe ni korisiate. Mo suriana. Mo hateni. Te mau foki matoki isleri. Pe mai whaiwhikau ia. Mea kilalo. Ke mo ki isleri ka kohe no fo i hota usea. Ka inga e tongata pule'anga. Talu me iai. Walu ngo fulu tupu ia. Tangata tala ngo fua. Agris Pohiva. Tala ngo fua ke whaiwhikau. Pe whaiepe e maulotu. Whaiepe e maulotu. Oa umai ke ne pekia. Ai tahini ko ne umai. Pea pekiat pa mo agris. Higat pa mo risate akolo. Ano fo Amerika. Pe kwau pen ni ko kei fuhotua pe. I he sopu. Talango fua pe ki he tutuni e whaiwhikau. Ke mo'o ki isleri ka kohai e nofo i hota usea. Whakamore pe mua. Hange ko kulawe ane nai he ke fuoloa i kurea ia aku. Ka mau na mu mea i kotoa pe ka inga o tongata pule'anga. Ko sami wala agris Pohiva na ia e mea na wha mea ki ai.
Tatau time pena te ke hoko ai o i PALEMIA. Ne ke whakafofonga. Na ia i whakamamana ne whai mai. Pe kotu mo mea i pe e motoluia. Ne wha talamai he akirisi. Ko ne whakamamana e whai. Ka pau tike alo atu o ku hufanga pe mua whakatapu kai ai pe rea mahino mo tau toru. Ka pau tike alo atu ku whie kai ka hataha. O tike alo ku mai hane matai kau ange. Alu o mai hane nailon, o mai hane matau, o ange ki hito taha ko ia, ki alo tau matau. E kai ka pehe monite, kai ka he tūsite, kai ka he wike ko ia, e toi kai ka he wike e taha. Pe ka pau rewa e hulu atu e ni tau matau, pe whakatau mau mai senite. Pe ka pau rewa, ko tui pe uia kumo o simea pe motoru, ko rei whawhai agrisi. Ko rea atu, whakaluku fua pe, tonga, tukua inu kawa, o toa fu manioke. O mo osi whakamoni pe ki motoru ia kāinga, ko rea na whawhai agrisi. Whakamama kakai ke o ngāue. Ka pote mou mea i, mawhana hulau mari oko. Ko ahoni, ko whakamama na e whai he tangata e ki pe ko pekia. Ko hai kune whakasino mai fui whakamama na e whai. Sias Pohiva. Kau te mo mea LELEI pe o whakatonga i LELEI pe. Ai mo ne mea koeni, o koutui ki ai. Pa koutui pe o tau tui taha pe ki ai. Hanga e wai e whanki whamiri masiva i Isleri, tata pe mo sopu. Nau si whenga holo, wai aho e taha ko matuko e maulotu, ko lere atu, tuku alotu, si fua atu. He tangata eiki kai, takitaki pehe fine eiki e, taspini. Koe oki mui sopu. Fua pe mei loto ko sopu, aluki mui sopu, koe aluki motu. Kena mawanga mo ui mi tahe. Mea koe nare koe akirisi. Kau ki fie kai ka taha, anga hane nailoni. Mohane mātau ke alukumi hane mataika. Mawhana hulau mari o kuia kainga. Ia ke whafofonga, alo whane kore paanga. Koe malo pe ta e whanai mai ata. Kore paanga. O mai e sirini, ngahi ake waka. Waka e ua. Waka e taha ki tongatai apa, waka e taha ki Isleri. Lava e waka, kore moe misin, hospawa ono noa. O tala noa pa moe i whaamiri koe ni. Isleri. Ko peatu. Fe waka. O aonga e waka. Tike ke osi re urea pema fine eki aonga lahi atu. Whakaofa. Taimi koe, rue, katoa mui he waka kupenga, ke he kai, fua pe kura. Hanga e SIAOSI Pohiva, o whakasino mai, ai mea na e uhinga kai akirisi ni whakamama. Pari mo whatonga ile, ai mea koe ia, te moni. Pētu ke ki o mātua, tukurotu aneu, pētu ke whine iki. Nau whatonga ina e tau e waka ko i tongatai apa humu whanga, tamai whinuta, iyo. Ko mo tau he waka, tamai he whinuta, ikai. O koe pe komiti ai i tongatai apa, kuna tau he waka, ka koe Fiema'u pe hataha, pe aru rewa o mai. Pena ma Fiema'u he maki mea whakako i ma whanau, pa mao rewa kore waka, pa o mai hiwi ke ko o sia. O mai waka he monite tuku whakafoki pe tokonaki. Pena eha, lawa atu e mea e whanau. He koe maonga mo ia e teni, o mau pe mei uru. Koe huri pe mo e mea, o mau ai. Si o mai whakatau, koe lomu. Ko e ia. Heka he waka, mo ia misini, mi te honga fulu pe ki motu. Hao, mau pe whangeau ni mangeau he aho. O mea e ko, o kuang pofa e mo ui. Koe o tua ia. Whai a kirisi e whakamama, whakasino mai SIAOSI e whakamama na e whai. Te kia te au ia, heku tui vai ai mo tua koen. Te Fiema'u i hataha pehe. Fiema'u, koe ngoe, mea koe na uhinga a kirisi. Mantui foki, ko ulele mau ki mi whetuke. Kei ka haptu hau ia hen, ia haptu hau ia. Alo hu he ki tautu a SIAOSI Pohiva me, a SIAOSI kore api.
Ua siri ana o ila wena ke sa ia sa tonga ko ato hu he nau tautu. A manaki mo me. O alewa huai. Sai. Motol ko mo fa me angi isleri. Ko ki api ko foto ai I api. Talo e manofo ai I tahi wa walfa. Pea teke a ia. Teke lava ma se ni tia. Uhinga ko ako e whanau. Ko whekau mau ki tautu. Tō pere I rewa. Tō e pere. O se koe awe ki nusila. Tanga I pere e taha. O koe fu I kiroa e hongo fulu. Tanga e taha. Panga te au e fu I tanga e taha. Awe ku tanga I he mau ki tautu. Mea be SIAOSI. Awe ku tanga e taha taha. Ko petu ko ki I foha. O e masendia. Pema reka. Koe ha. Tasi behena. Awe ke whakataha te atu mu tanga e hongo fulu. Wafi te au. Pema he reka. Koe ha me atu. Ko petu. Mai waia. Ke a ia pini. O ko lawa au ia o ngahi a. Ko whawhetai au ke eki. Ko hui koe hanga, talango fua a SIAOSI Pohiva, tene hanga whakasino mai, e whakamāmana e whaihe tangata eki. Tangata puruaki. Ko tia weo ke toi vei ua. Kai ke toi whakapopo uri. E tau whakakau. Ko eni vea tangata TOTONU. E tau awe. Whakapapau ia ke he kau. Ko kati teiti koe ne toko whā. Ni maga SIAOSI Pohiva. Whakapapa ki ai. Ko kore whamore atu. Ka teri hako ho whiri. Mwen paso siwa ia. Ko au mhoku hoa. Whanau. Whakamoko puna. Ka ko uki hukau ngā api. Whai homo whiri. E ki utanga ke nau whiri a SIAOSI Pohiva. Whai homo whiri. Hataha koe e hau. O atu hao nailoni. Ke alo tau mātau. Ke kaika pehe ahu ki he ahu. Ko tau koe lea ena svau. Mau mwapo pon whaiatua e KALAFI. SIAOSI Pohiva. O kia ia e whakalotola. E koe mea pēnei o mai ia koe whakamāma pē. Pea moe whakalotola. O whatu kati koe SIAOSI. Sāme tolu fitu. Pea koe vesi tolu pea moe whā. Whalala koe kia sihova whai LELEI. Nofo I he whanua. O kaitai teki. Tu foki he iki ho manako, pa tene atu ai ngahi kore a holoto. SIAOSI, ko te ke manamasi, whalala ke he iki, he tau e iki maau. Same te au whanoa pa ka vesi hono fitu. A tona I sihowa e ai iwi, o hoku whakamo'u I, na aku whakapūlo I ho ulu, I he aho o e whepaki. SIAOSI, wholofola ia e whiawhi koe ni, whalotolahi whai ka te koe. Whalala ke heiki, mea pia ua. Whalala ke heiki pa ki whai LELEI. Atu e tāpua ki nofo I he whanua o kaitai teki. Ko iwi, whakamo'u I o e o tua, kene whakapulo I ho ulu. Ke ua te ke sio, ke aho e whepaki te ria, nā ke iriwhia pe manawahei. Ka kiroto lahe, tūkarikari, e tau e ki maa. O wharahi atu ka te koe SIAOSI, o whamai SIAOSI o sopu, o whata te kumotolo ko toa pē, te vai malanga, Kautaha. Malo, hateni, lea whaafoofa. Ta koe tāna ke peke whakamāma. Tuku ai whakatau mama whaikaha, ta koe tai totonge waka. Ko e taimieni o tongata e apa. Pea te teu mai hiri a tongata e apa, ko e tau lea hoko ko sione kei. Halo, vinaka na kalevo. Toi anga pas ma tongata e apa. Whakawhea te na sione kei, ke kātak mai moa o Hoko Mai e tau lea hono hoko. Pea hili koia o lea koe ni a lea sione kei, o ko lea tuki he tau olunga koia ai whanau iki a Emily Vea, ke Hoko Mai he tua o lea koe ni. Malo, ko kore be ke ngaue'aki ngai whakatapu, nai kamata ake e polokalama e whiawhini. Motua ta iloa e nia mena kai ki o amanang ke au te u kau he polokalama e whiawhini. Pea kotui ka manau ilo mahane kai ki o hako. Kana ku kau au he kau fuafua tō mai ki e whiawhini.
Ke ku toki ilo pe a honi whae polo kalama SIAOSI. E tau e ngofuru mani mau hike taku mo familia o na funusila. Pe au taku whaku mai pe mahalo kai tau e ne me wha. Whiha ua uia alki uta. Tō toa fu mani oke. Kau gai beki manat meri e ia e motuani. Ke a Samuel a Gris Pohiva. Ye hiwa ngofuru tupu. Nei whai whakaukau e ki timi a kapulu e sopo tau whahau ke whai ate ki wholau ki Nusila. Pana e ki mudo o siuperi MOALA. E nofo Nusila siuperi. Pea whai ate ki wholau o matalanoa whakatamai ki pe. Ke maha o whai whenga ke alo e tim koe ni. Ta koe mātua koe ne sopu. Nga nau tae fie maari lahe au pita ke ki whai whotutu na mawhai. He na kai kia hataha matu o tua ia. I sopo tau whahau e tuu mai ke tokondi. Ke porokalama koe ni. Taimi koe ni ko iloto a Samuel a Gris Pohiva. I wharearea. Na ma whakaukau rewa koe haha whonga. E lawa ke awe aku e time e sopo tau whahau. Na ma wha maa popo whiunga me toko ni mga fulu maa wha. Pena ma hau rewa ke a Samuel a Gris Pohiva whae kore. Pena i tala mai rewa he whawhawhonga ki a te au mo siuperi. E lawa ke u awe timi, ka kōkora e tu sione, o kai ke uloto ke iaha taha e nofo i Nusila. Ko Fiema'u ke mou foko tō mai peki tōngani. Mau alu ki Nusila whai koe ki alua inga pea e whanau. Ka koe taimi ngana mau foki mai ei, ne lahi ngahi talanoa nai hau ke te au. Mana tui koe taimia koe niu nofo Nusila pea siuperia. Tala mai he mātua. Sione, tuku mai whanau ke rau nofu heni o whenga monau kahau. Panau talangi ikai. Koe mea koe na kua rea ke ai mai whawhawhonga, ko pau ke umati ki ai. Pea koe, mana koe ke mau whoki mai, ne whai he kāinga kolomotua ko tō pē, ne whai mau ki kalapu, pea moe ki consent. Pea ne whai hono tufo ki seniti. Pea tala mai he isleri, pea moe toenga e komite e sopo tau whahau i Nusila. Ke tufa e seniti i Nusila mai whanau peo talanga. Aloa te whanau ke honau ngai whamiri o lukuluku mai miai. Koe seniti koe ni te tau tufa e toki oange pea he te sila he taimi tene hua i ke hai. I he keiti koe Vakapuna. Pea osia te mau whai hono tāna ke tamaiki, nei ai ki tō tōlu ia, nei kai ke nau asianga. Kana whakaukau ke hae mea whai. Ko whakaukau ke ufoki mai, ulerangi whakafonga koe ni, ki malawa kapuna tari ki mautolu, o ki kai ke kakato ai toko ni mga fulu maa whaa koe ni. Pena whai be telefoni holo, hakono mo ni na e utam mate ko naange be toko tolu koe ni, o whakaheka mai, o mau hau kotoa. Koe dai mga na ku, na mau hau oia tari ki mautolu i he whareloto ue siriana, ne whiwhia lahia, Samuel a Gris Pohiva, ne lawa pe whatongia, pe lawa pe hono o mai, oi whanau koe ni. SIAOSI e whiawhini, pe ke utala au. Nahi taimi lahi ke whalere ki akatime apulu koe ni, ki whosoa koe ni sopuna ma whaatautu ai pa moe, nanda eiki, o talanoa, ko au ia koe tangatau na kai te wako au. Ana kuongo e lau marie, o e tamai koe, ai ne wahe mai e ngahi au sia, i he wharearea o tonga. Pe au si o rewa ki he whahinga lau marie na ne mau. He taimina e, nak whanau ngahe ahoni, na eke wāloa ki uta he whiawhini. Ka whakaukau rewa ke u luelue mai peke wā mai. O kai ke uamanaki te ulawe he monu koe niwe ahoni. Pau wakai ke ngai sea. Kautaha Vakapuna.
O kutu atu e ni, ko sea kotoa he ni, ko ki hatata i ai. Pea ui ai e tau whalala. SIAOSI. O kumo ui ai o tua. Pea mohono alo ko sisu kalaisi. Ko ngahi ngāui ko toa peu tau whai he mouini. O hune a fio. O hana tau tu atamaki. Ka hoko mawhai ngata. Ka ko pau ke tau pitai. Ke ha teftoi mo oni. Whaka o tua. Kai keu tāla au SIAOSI. O kui kai keu tāla. Ko whanongo pe he re tio. He ngahi whelafo aki. Kai keu mana kau ke urea. Kau ki ai pe teftoi tui. Mo e whalala o mau. Whatawang pe te ke mau hawhiri. Whakafo ofa. Mo monu ia. E tauni. Kau tau lekereka. O kolomotua. O ikai koe hala. O ikai koe whare. Ka tau si o mua ki hangahi mo ni mea. Ke ho tau hako. Ke nau tupuha ke o fia. Pe nau tupuha ke o tau ataina. Pe whai e nau ngai whiri. Pe nau fia i mo nau hako. Whatawang be te tau mao whataha lere he whiawhini, pe tau whokiat. O teu atu ki hai taimi no pe miheni. Ko tau whahoko e tau whiri. Tau heni ko toa he pōni. Ko e tau pōpō ke tau whawhawhonga. Tua o whatu. Pa maalola atu he lea koe ni a Senekei. O Hoko Mai lewa ki ta olunga koe e whanau iki Emily Vea. Pea hili e ta olunga koe ni ko kole lewa ke he sea e poatea whatai helu. Ke ne whahoko e lea hono hoko. Pea hili ko ia e whai e ki i floor show, latest floor show. Pea ko kole ki he komiti koe na tonga tapu uluaki. Ko lolotonga koe floor show e lawa pe ke mou kata ki o tufa mai ki i refreshment. Malo.
Shaka. Ka fea tuene a whataihelu. I ka taki mai ko e tau lea ia hono hoko. Hili pele a whataihelu o kore atu ke he latest floor show. Pako lolotonga koe ai floor show ka taki kau komiti o tufa mai e tau ki refreshment. E matena ia fe ona wongo ngo e na utupe ta mana wahe mo na loto to ke ta nela to matapa hanga ki seu sarema loto to kata ko ko le pekeu famal ma loto he fakata ko fai ta ki fai mari ko ni ki motuan ki tala ngofu ki fekau'aki mai ka te au kainga o mo mea e pe kuai i tunga mātu mo fine mātu a koe ni unau hahao e whai mai no o mai me ngahi wahe ngai taha fitu ke nau tokanga ke whiri mai hani ihi whiunga ke nau hoko ko kau whakafofonga ke huke wharearea. Koe ki mātu a koe ni moe si whini mātu a koe ni. Nau lere holo pehe aho moe po hausia holo ngahi kolo ke whakamama pe a ka kai whanua ke teu mai ke he ngā koe ni tau o mai ki ai. Koe ngahi tamai me ngahi whae, na tuku pese na ngahi whamiri, ka nau hausia holo, ke whae ngā aue, ke uhipe koe whanua.
O koe ke ino lawe he motuani. E kumau kua fo i maa, mai whanau pe kai. Ka nau whatongi a, kai tuku i. Mo mea mai pe ki he utaa koe ni. O wai fika o tohi atu. Koe taha, pe koe uluaki. Tonta uluaki e. Mo nima. Fika nima, koe fika whiria o siasi. Koe taha ia teia pe. Ine tuu whakawhika, kono uhinga. Koe leadership, koe taki. Mo whakakaukau pe. Koe haku o mai e taki ke whika koe ni. Nā kei tau kore tau tō. Nā kei ke lulu i ia. Pe toho. Tau o vei mau i horo. Oho wale pe ko o mai angero ke whika uruaki. Ko tūngai whika uruaki, koe taki. Ko bou. Ko uruaki po koe taha, hono tū whakaironga. Kono whakaironga, ko unity, koe taha. Koe taki, o kune whakataha tahai hakakai. Hei kai ke hala. Ko hame o mai ai ki heni i whika koe ni, ki tau whainga maari e he bon. Ko mata whika hono koko i nima. Ko ni mo mea mai beki ai. Ko o anga tangata aku nima. Pako mo mea mai ke he tohi koe. Koe ko au pete o ngo i o masiwa. Mo si hange he whenā pasi. Ko SIAOSI Pohiva, tene o ngo i ho tau masiwa. Ko SIAOSI Pohiva, tene whakataha i ki tau tolu. Ko SIAOSI Pohiva, ko i ho tau taki. Mo, kakahan whantu ne au. Whantu utu mai be natura. Koe mo mea pe moto ko SIAOSI Pohiva au koe ko hata hai utu maari ko ka hane koroa ko ka hane sirini to ta habe u masiwa o ko ka hane me ana ke tufa mo mea pe masiwa pe ka ko masiwa ai taki. Koe tau rea tonga, ho ngea mho eiki. Nengo e tau whie kai e tau wheao mho eiki, o te tau manaki ki hamasiwa. O pehe e tau nofo koe ni. O te tau manaki ki hamasiwa, he tau wheao mo e taki. Kainga koe motuan, koe maulele helo ngahi kolo, o ko hanga whakawheiroaki au. Ke ngahi kolo. Pea iheni, mahalpe si e ke hanga whakawheiroaki, he ku mumea i pe ki motole motuan. Koe mepe taha te talatu, ku mu iro pea whatai. Koe nisi pe koe... Pasiki ai, pasiki ai! Ko ni pe ko Facebook a o mo ilo ko wingoa ta ko fa fekau Charles Bronson. Pe ko to hale vai. Ko fa ko fe fine em kirikiri te fua. Nā ala te hok tau kete, ngahi tau ki muange, tamai nai ve mutu ia. Alo ko nā pe whakaulu holo ai. Kei lau maari tui a whitu a koia. Tui a whitu, whasepu hai sana o ko nā whakaulu he loto kolo, he vea pēni tui a whitu. Pe kolo si pēni ve mutu. Pe mai tui a whitu,
Pe mo me tolo malo lo. To ke peke whakaulu ai. Koe koloni. Kautaha ke rea hein, ko sas Pohiva. Koe hau'inga, koe koloni ne whae. Koe koloni kule ai, paski ai. Hei kai ke hala, toa pule'anga, ko mo tamasi ien. Kono kau ngā whiri, si e kure a koe ki ai koe ke whuloko mahini o ka te ao. Sa ke tau ilo. Whakapāpopo Kainga. O ko whakawhea ki mōtoro. O ke kahi whawhiri whaeteri hai. Pau ke mō whiri ka atoa sas Pohiva. Ko mo reat, ko pau ko tala ki tu harea mo tuan. Ko fia, ko taha whai to'o. Lelei ki atamai mo lau MALIE. Ko UHINGA ko whai fekau'aki ai. Pea whai wape. O what? Malo pika patai, Lea MALIE ko ya, tau hokat lewa ke ki flow show alita, lolotonga ya, ngaupe homo. Ko lea tu ke tufa mai ki whakamoko. Ka whakawhe ia tu ai latest flow show ko mo taimien. O ikai pe ko whakasepte mai nia. Kole ke hupanga ngai whakatapu ko osa no awhaki kai tungua mo aku ke whakahate mau ki aite mi ko hoko. Ko ase aite he lai polkalama ke lita flow show groups kako o whalanga manatu tamsi sas Pohiva. Ai ko ki kulup ko ni ko whakatai pepe me sam te awa fitu. Ai group flow show na mo ui'aki he tangata eki ko PALEMIA malolo ko Samuel Aglis Pohiva. O popoa ke matu anak tupu me ai ko o whewhine o tahilan muluseane. Pea whakatai pe mai tale ni te eki ke whakoloa o mamono waheange aitem ko ni neongo ko whai pule ke hea ka kouloto lahe ke utu mo whanau whewhine ke whai mau ki aitemi o kuai mau talamonu atu sas Pohiva mo ku group floor show ke mau ha tawangi ke mau ha te whiri Falelea, von Glesia, mo whatai pe ko he eki a ke ne loto lahi. O ko before ki mua pe whae mau ki whaiva. O ku loto ek whanau whewhine ke nau whae nau ki talamonu a ke nau kailat ka koe taha ua tolu. Welcome ke whanua polisia Samoa. I toa at homo toka ngā me fis mo tonga te mau ki kolos whatupake ki Samoa ke whai ano whawhiawhia i motor he pōkoen. Malo, tu anga pas tu LELEI ange ke kawa moa. Ki mo ai
Ki mo ai tau hokat ke lea hoko o ku o atu hena ko le whakamole mole. Ko lawe i pe ko e polo kalama ko ni o tuka tue he o pe. Pena o mai e ngahi tala monu me muri. Pea mo ni ihi pe tongani ke whakahoko atu i ki projecta ka ko hinga na e ki i mau whakateknikale. Kai ke lava no whakahoko e ngahi tala monu ko ia. Ko ia e ku atu e ko le whamole mole ka ki mo tolu ko ni na e sen mai mo ngahi tala monu pea me muri. Ka ko whawhi i henya milise. Ko milise foki ko e whawhifonga mai pea me pote o kakai. Ka ko ia o ku sekelitali i he mau ki ko meeting au e ko ni a tongata PAU'U o ku mau tu ke tokoni ke hono Kemipeini o SIAOSI Pohiva. Milise. Kore ke hufanga he ngai whakatapu. Ko ose no au whaki. Kai ata mo ki whine motu ata e loa ko eni. Ke whakahoko ai haki i lea. No pe fekau'aki. Mo e tō tupu. Ai mau inga ho nau le o. He ngahi mea whakaporikare ha whanua. Ne kai foki ke ai ke ulea he pōni. He koe pō e nia o e kantiteiti. Mo e kakai o kolo. Ka koe uhi koe mahu inga ia e kantiteiti. I e tau whānau. Nā ne kole ai ke a te au ke whakahoko. Haki i lea ma e tō tupu. Kaveinga lea. E i kai ke tau kei malawa i pē ke oangi hakaha. Ma ai hako tupu o e whanua. Ka te malawa ke oangi ki hako tupu o e whanua. Hakaha. E i kai ke tau kei malawa ke oangi hakaha ma ai hako tupu o e whanua. Ka te tau malawa ke oangi ki hako tupu o e whanua. Hakaha. Ko lea ia ai Palestine i loa o Amerika ko Franklin D. Roosevelt. O koe kai ko lea ia a aku. Ko kahau, ko mea o koe kai ke tau pure ki ai. Ka ko e tau whanau. E lava ke ope ato tau nima, ke te waki ki nau tolu ki he kahau. O si mahino ai a wato tau nima, he mala e oi ako. O si mahino ai a wa tau ni ma he mala e o lotu. O si mahino ai a wa tau ni ma. Fekau'aki moe'anga o nofo. Ka ko whenai e a wa tuai ho tau ni ma. Ke o miele o e tau whanau ki he langa whonua. Aia ko ngahi mea whakapuritare ia. O foki e kumanatu ke ki kupu i lotu e kukui. Nane whaafai, he taim nane kei mo uia nane pe. Eiki, tāpuaki i angi hau whanki makapuna. Ko e whea o e ahoni, ko e whanua he kaha. Taim ko iako ke kalastol. Ko e ne whai atu pe maulotu, ko ne au pe ke ki whai kupui se tes ko ni. Ko os mauloto whake au, angi mui, leo lahi au pitu. Kai lala ua he whineki, ko e tokua koa ko PAU'U lotu. Kai hala haku mahi no i eta. He ngahi aho ko ia. Ai loloto o e UHINGA o ki kupui leani. Ahoni o UHINGA ia ki he koe tau tupu. Ko e wheo ko e ahoni. Ko e whanua he kaha. Ko e mahu inga ia hole o tau tupu. Ke te waki koe ki he langa whanua. He kai te kei wheo ai pe. O au ki he ngata anga ho mo ui. O ku tupu ai li e kina he tau tupu honaure o. He langa whanua, ko e li e kina he langa whanua honaure o. Ko a whenai. Te tau oange ki hako tupu e whanua. O ku mutu kuhu whanga he whakatapu. E nau ako, ha whainga maaria ke whakakatoa. Ka nofo e kure ka he whamua mo whamtolu. Ko ha e whanua ke oang. Ki ai hakau. Tene lava ke ne tauhi ono whamiri. Mo langa e ekonomika. Mo taki ha whanua.
Ka masere siwa e loto fale o whanau I mo hake e tau tupu. Ko ha e whanua. Ke o ange ha manaki o malava. Ke hiki me ia ene ki moui. Ka toli ha tau tupu. Me hea koko e tai tatong yako. Ko ha ai whelawe. Ai whanua ke masiwa o nima oia. O kune tahia ke whakakakato e whatongia ko ia. Tau tupu o kui kai ke tuku'aki ki mautolu. Ka aku whakamahino ke te ki mautolu. He e whiawhini. Ko ho tāpuaki o toitoi e hore o. Ko e tāpuaki o kahau e whanua o toitoi e ia te koe. Pea I kai te ke ilo ki ai. Pea I kai te ke ala ki ai. Pea I kai te ke kumi ki ai. Ko e kahau te u ave koe ki ai. E lalaia. He koe uhi, ne u kai hasi mea te koe. Hore o ho totonu. Ke hau ke langa I whanua o e ahoni. Moi ne lawa e taki o Lucia. Ko popolitika ko Stalin e vini. Give me just one generation of youth and I'll transform the whole world. Ko koe ia, ai tau tangata ko ia. E whai ho tauriwa. Ki ha whanua o mahulu hake. He ahoni mo kaha. Malo. Malo pito mlise lea MALIE ko ia pe mo whakatot lahi ke tau. Whanau pa mo tō tupu. O ku whawhe e ateni ai, youth ko ia sias tonga tau taina. Ke o ku tenau whahoko mai haki fo I hiva. Pea hili ai hiva ko ia, o ku atape ki ha lea mawhana, mahalo pe e ua, Paka pau ke fe kokoi ke fe to unga fo ilia mafana pa ke katak mai pe fana mai lolotonga ko ai hiva. Pot ngawe talavo asa tonga como taimieni. Ke dau fra hoko mai ha hiva. Oh io, o kutako kau hiva e nau me ape me. Prata pega ki dia mafana. E taha pe mahalo pe ua. E loto pe e tau taimi he ku kei to pe mo fangi item. He ko langi mafana mai kana talangi te fenga pe ke faka. Ho e ngai mafana. He ku honga. Como fekau'u mai ke por kalamo.
Kawiva sa sekonga. Taku hitai nimi tau hakatewe ki foi ta olonga. Alatu Irene Jasmine Uhi. Pia hiri ko ya e faileva halea mafana e sisi niu palavu. Pia tau toki pa teu mai he tu a o lea mafana a e tau olonga a iwi.
Malola he atu ki he whakameite koe ni. Ko hili pēr lea mawhana koe ni asisi, pea hoko mai lewe tawalunga a aiwi, waitaki, manuhapai. Ko kole pe ke hufanga he lotu ne kamata aki a e polokalama e fiafiko e ni. Kai ata mua me fine motuani ke whai haki i rea. Whakaloto lahi pe ke a SIAOSI. Kai ki mo ia te uraki whakahātu ai ki fine motuani. Ko hoku hingoa ko sisi longoa ni upalabu lākai. Koe lākai ko whakaiku ia hoku hoa. Pea koe ko mau hoa ke he vai ko puna ki pea aia ko whiri i a piveni i he tongata whika whitu. Nau ki lele tō mui atu he polokalama a piveni ane pō pea ne wongo i lahi he kai ke urea ai. Ka ko fie he ahoni he kurea he ni. Ko uhinga pe he ku okulaka nge pe te rea ho tokolo tupu'anga. He ko e tangata e ki ko te vita tamata ane ni upalamu mi kolomotua ko whae ko sisiria sisifa ni upalamu mi longolongo. Pea au ku ko fie lahi au pito he ku tu he poni o lea ke whakafofongai ho mau ki i whamiri haa ni upalamu kotoa o ku mau whiri kotoa i a SIAOSI Pohiva. Ne kei mo ui e tangata e ki a te vita ko e nerea ni na whai mai mau peka te mau tolu, ki mu a pea toki malolo e tangata iki, ke oua na ngalo, a akirismo ni ki whanau hataimi, o a uka mau mate. Ko ia i SIAOSI, i he poni, te mau whiripe, o a uke he mau mate i a ki mau tolu. Pea, ko e tonga tapu whika whitu i a piveni. O si mahino a piveni a ne po. He kai to ia hatahai tene la casa piveni. Ko piveni e whakafofonga a tonga tapu whika whitu. Pea SIAOSI. He kai peto e ngalo. Ai tangata e ki he kei mo ui e mau tamai. Ko e mea lahi mea si. Na si aka paskala mai pe mau tangata e ki. Ki he ape o akirisi. I he poupou, ki he Kaveinga, mo i visone, na e teke he tangata eiki ko i. Ko ne osi mau pe hawhiri ku i kuna a kirisi, e whai atu ke nofo, ke mau toki hao o mai gosi aka he ne paskala. Ko loa pe ki ai ke whai moa o mai ke tangata eiki, ke hao o whai hawhaka. Mahalo, he lama lelei o whiri ko i. Pea ko i ai SIAOSI, ko i mooni he mooni, ko hala fononga ia ko mo foai ko hala fononga fa ingata o ku esia ai a family o esia me akotokoto ape ka ki he tau tui ma tau falala ki o tu au mo ui ka ki tau toi kalo tau toi me alu pe ke mate ya ko ia ese ase ki fakaloto la ke te ko he poko ni ko lele mai mi tonga tap fit ke wa o ma whakahoko atu, e mau ofa ke te koe, mau pou kakato ke te koe, i he pōko ni. Si tala mai e ofa, ai si whanga toko ua, mo e whanga toanga ane, mo e whanga moko puna ko toa me i muri, ko tui pe ku nau sio ko toa mai he laivi e pōko ni. Ke whakaau atu ka te koe e nau ofa, ke te koe mo e tala mo nu atu he te uwhiri o kwhai, tua ofa atu. Balo au pito, o ku mauna ia e taolunga a aiwi. O kui kai ke mau kātaki. Kui kai ke toi ose maa whana ia e sopo tau wha. Ko talatu pe ku no e taimika e on pe o viri ke ai nau tau o lena. Ko hiri pe tau olunga ko ni o whakaata atu ki a manu vun pola, maa ko tau lea maa whana whakaosi pe ia, he ko lawe ipe kumaha ko mo whiu he tari ke mo whanongo ke tau whakafofonga.
Pas kita mai ke o vai sari. Malo loisi. Fa fe hena le ma fana ko ni. Ko hili pele ma fana ko ni pe ai to ai leva item FAKAOSI a tonga ta eapa. Ta hili ko ya ko le leva ka pohiva ke ne kataki mai o hoko ke le hoko. Arek. Kore ke u whangatu i he tala whakatapu. Pamre more atu koku, nā tūla pia oku e loi matatangi. Ka koe, kai poke o ki whaiwa koe akapulu, ka te tau ki whaka akapulu pehe pōn kai. Pen, ko te ko ke tau huko tau, o kia ki iangi upehen ko whaangi, mau peke o ki me akapulu. Miri, aku pau ke tau miri katoa. Miri! Te teu, ta! O pehe. Koe whaiwa akapulu, o ku iai hono whai, hono lelei, pa kuepe mono ko. Koe tangata whai ako, hange ko au. Koe teu mau peke wainga ko pau ke aku palani, ko palani wainga pehen. Teu siofi tim ko mau tau, pa kueha nau maalohinga, o kueha nau wai anga. Ta koe nau maalohinga, ko pau ke whenga ke whawhepaki inau tu. Ko na wai anga, ko mea ko teu tuki vai pehe mo angutu u pehe kwa. PAU'U pe tau hien he poni. Ko hae mata vai, o ta whaake taha, ko mea ko te tau alu ai. Pakapau te tau alatu kono malo hinga, o gai pehe notari. Ko notari SIAOSI, ko ilo peo ke silo ipe. Kala monu atu, ke tō whatongia ho tau waenga. Nei ai me rea ne nai na ne pehe, alo rea, he whikolo ho whae. Ko hui ngoa, ko manchi o tāki moeaka, o loto tonga ta e apa, unpolo. O ko whao pia mi he whamiri holani e whae, pe hau rewa u tamai, pia mi loto tonga ta e apa, mo sopo tau. Aia, koe kolo indio ko urea. Koe more peke fekau'u pa mo KALAFI. Te tau toku hofoa pe tau toki hofoa. Ati talanoa hoku kolo mutua he pon. Koe SIAOSI. Kalu pe ta feohi mo koe. Ke ilo pe e tatu whawhamiri. Ko whae ko meitanga. Mantui voko kai ke sai u whanongo. Ana wau pe whanongo. O pe au ko au na ku kau he kau kes of ona ko he kau rea. Ka ko tu fefine ya o. Ka ko more at. Na tok hoko tu pake mai. O lotonga e pa tu ki motua e mafae. I au kalan nusila pa na whave ko ne fie whahau alu e ki ai. Ka ko more at. Kau tu pe aku kong bafana kong talamonu. SIAOSI koe malo hinga fili. Koe mea ia ko malo ia ia. A mea koe ngutu piwa. Kamu mea koe ngutu lau. Hiwa nima. Teu tau koe ne ikare tahiwa moha amo he tau koe. Hiri e mau foki mai pe mi ham i World Cupu. Kota whainola ha amo he tau koe. Mau foki mai pekoi tongani, fau maha moi fish, ono no ke no. Pekoi teu ko ke whai tau. Ka mai whai ako ia pa moi Kaveinga, te na ona toko na wapi. Kau eke atu hai meu te na wai, ta mai koe hasirini. Pea whanonga rewa whai ako moi toenga tim tawala. Kau tango tupe. Pea whakau rewa kuong ki te hina pa moi whanau akapu. Te tau. Ta mai kau akapu. Ono noa ha moi fish, e te au i tongan. Ko talange, mo sio ke uhinga nei alo e whai ako pa moi Kaveinga koe mei muri. Ko uhi ko seniti. Pea talange rewa tau. Ko seniti mea ki muri. Kainga, na mau malo ki hau.
o pehe pehe tau tu he poni. Kai ko sirili, o kai ko langa, kai tangata ofa he tonga. Oi ai, tangata pula, kau popo, ye pon. Dai pehe pehe, e kurea kon ke kitimi, tau, toki tāna ki mai panga. Osi e mau malo i aho koia. Manmun pola mo timi, tāna ki panga e ofa kakai e poka. Waka ai whatonga ke lau, kata usio ke ofa e kakai. Koi ai, koutui, ta e toi vei ua. Tonga tapu raka, kau popo ko toa pe me ngahi wahenga. Kame au tau toi holo mui ai. Koi rea ni a toko taha. Aku mate, mai whanua ma mautolo. Nei kai koe pānga, kai koe toko taha. O ofa mo ni e whanua. Ofa lai tuha mautolo, kai whakao sia ke ku ki rea he poni. O kia ipe mau me whakakapuru, koe osi koe e tau. Pe koe hae o la, e tau a eo a bongbong ko whaia koe mo wawa. Nea ngo peo kia kau wawa uena. Kau pehene mau teu ko a bongbongi. Koe fwoi angi, koe tau fwoi whakaapa ke whakapupunga, o ku tolu pe, teu pe atu. He ye, he mai koe, he ye, e pehen tua tolu. Ka askapa olu leu ki tua. Ok, teu. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Ok, pao. Malo pito mani. Tau hoka tuen ke tau ki item whakaosi, pia me he youth pe koe atonga tae apa. Hili pe ai item koe ni o kukolelewa ka asesio po oi pohiva, ke kataki o whahoko lea hoko. Pea koe hili pe lea apo oi, pea whakawhi lewa whafofonga, ko lawe pe ko mo fiu he tatari ke mo whanonga ki ai. Pito tonga tae apa. So mai. Poi pohiva. Hili peki lea pohiva ko whawhi e whawhunga. Sia so vai lai pohiva. Ke hoko mai hana tua. Kore ki uwha malmalo atu he ngahi tal whapapa ka kato kotoa pene o si whakahoko atu mei muani. Ka e tuk mua ke whai ate ki whakahoha area koe ni. Koe ki Kaveinga rea au pehe. Ok te ki ai ke siva e tau amanaki. Tonga tapu uruaki, ko e tau iheni i he whiawhini, ke tau kau, ki hono area i aho tau pule'anga. Ko step uruaki eni, mo mātuaki ma whatuktuki, ko hono whiri, ai me mipa whare area ke ne whawhongai, ki he lere i taha, ai ngahi Fiema'u aho tau wāhengani, ki he whare area, kai pehe, ke ngahi Kaveinga whakaluk fua e mahuinga ki he whonuani hona kotoa. Koe wharearea o tonga,
O tutuuni he lao ke iai haongo kulupu lalahi e ua. Kaha koe kau whafofonga e toko hiva ke nau whafofonga i hawek no pere toko tolu fitu. Ai ni afio. Pea koe pore lahi eni ki he kakai o e whonua. Pea koe ua, koe kau whafofonga o e kakai e toko taha fitu. Ke nau whakafofonga e kakai e toko taha kilu tupu. Ho tau whonuani. Me tonga tapuni, e ua, haapai, vava, moyongo niwa. Pea koe ia, ai magatuunga o e lolo waa, mo e vava ke o tau whonuani i he ahoni. Koe ai, koe takolahi o kau me mipa, o e ongo whaahini, kaka, e Fiema'u ka nau toki lava, ke whauha, pe e kunai e pule'anga, pea ke ne purei, mo whakalere e whonua, he tau wharearea e wha Hoko Mai, ke nau maua e kau me mipa e kaito e si ifo nau takolahi i he toko taha wha. I he wafe hongo fulu, ne tau wholwholai e tamatui, ko tupou nima, ko ne unga whonua. O ku ne mokoi ke tataki e he kakai o whonua ai pule'anga. O ku perepere ngesi, mo mātu ak mahu inga aho o mouwhiri. Aho o mouwhiri. Ki hono langa hake aho tau whonuani i he kahau. Ko SIAOSI o vailahi, koe whafofonga wharearea lorotonga ia aho tau wahenga tonga tapuluaki. Ne mouwhalala ki ai, ke ne whetongi e ne tangata iki, Samuel a Chris Pohiva, hiri a ene pekia i Septema, waftahiva. I he ahoni, o kune toe pore i aipe, ke ne hoko atu a hono whafongai, ho tau wahenga ki he whalearea, ke he tau e wha ka Hoko Mai. O kore ki ua pe mua ki i pui tu ape, o i whafofonga. Ko SIAOSI, o vailahi Pohiva na e whaere ia, e aha ua walo ti sema tahi wano hiva. Ko e lahi taha ia e he whanau toko fitu, a Samuel a Pohiva o whakakakai haapai, ta neo mai, mo neo mai, tui tupou o kolomotua. O kune mauhoa, ki a ereni risa, pulu, ko e ofefini o tō pui pulu, o holopeka koulo, mo meriame pi uela hei muri, pia koe moko puna o salo te whakasiuela, siwola, mo Samuela, Samiuela, vusika hei muri o kolomotua. O kuia e na whanau e toko nima, pia koe toko tahani, koe whai fekau, o SIAOSI o tonga tau ataina, o halavave kolomotua. Na eako SIAOSI Pohiva i he lautohe pule'anga longolongo i he tahiwa fitinima. Na e hoko atuai ki he Watuanga Primary School i he tahiwa fitu i Suva. Pea me iai ki he Tonga Side School i he tahiwa fitu kiwa i Nukalofa. Na ne hu ki he kaurisko tupou pea i he tahiwa waluano na ne maua i a mamaloa mo i lau maire i he kaurisini. Na ne hoko atu ke Tonga High School, o ne lava i ai a sivi whakapule'anga, ko e New Zealand School Certificate, Pea Pehe Foki ki he New Zealand University Entrance Certificate. Na e mau scholarship whakaako ai a SIAOSI, ke ne wholauat ki fisi e hoko atu e ne ako, pea na ne i kunai a hono matai tohi, ko e Bachelor of Arts i he Economics and Public Administration. Nā ne toi hoko at, o whakahoko a e neki iako, ko e Postgraduate Diploma, Teaching and Learning i he Secondary. I nuku alofani pe i he tautahiwa hiwa. Pea i he taua whe, na ne mau scholarship ai, ke ako a hono maa a,
me i he malae ko e Human Resource Planning and Development, me he Institute of Applied Manpower Research, Delhi University, New Delhi, India. Ko ene ngāwe, nā whai ako a SIAOSI i he Eua High School, me he tautahiwa hiwa whā, ki tautahiwa hiwa ono. Ne hoko atu ki he koristonga a tere, me he tautahiwa hiwa whitu, ki tahiwa hiwe hiwa, ai ana ne hoko ai koe tiutalahi a korisi. Ne whai ako i he Tonga High School, i he Uafe Māua, pea na ne hoko atu o pule'ako, tokonu pule'ako i he Vava'u High School, me i he Uafe Mātolu, ki he Uafe Māwha. I Uafe Mānima na ne hoko ai koe pule'ako reo reo i he Vava'u High School. Na e te hoko atu foki e matāpureni koe Professional Officer i he ofisi whakawhitu'u o kune toka ngā e ngāhi ako ai Pasifiki, ngāhi sivi ai Pasifiki na e iloa koe South Pacific Board for Educational Assessment. Me i he uafe maono ki he uafe mahiwa, i suwa, i fisi. Koe Education Assessment Specialist here, me i he Kautaha tatau, me he uafe hongo fulu ki he uafe tahawa. Nā ne hoko foki koe taki, i he tawhaaki ki he ngahi whakamooni ako. Ko i he waf taha whitu, na wa'u mai ki he ahoni, ko ia o kunelo loto ngapure i he newspaper kerea. I he lolotonga ni mo i ka hau, hoko ata SIAOSI o Vailahi, ai ngaue whakapolitikare, mo whakawhare a rea, a in tangata eki Samuela a Chris Pohiva. I he ahoni, ko whakatutu wai e he komit ngāwe mo e Kemipeini ai whawhonga tongata PAU'U ai Paul Kalamani, ke whakailonga i whakaofisiare, ai kamata ai ne Kemipeini ki he sea o e whawhonga wharearea o tongata PAU'U. O kou to'o ai whainga maarieni, ke watu ai whakamalo loto fia, ki he tangata i whonua, mo e whewhina i whonua ko toa pē o tangata PAU'U, ne mou tuku mai aha o mou whalala, ki he tangata eki PALEMIA mālolo, ne ongo ko ne mama o atu. Pea Pehe ki he whawhonga wharearea lolotonga, ke na whawhonga i atu, ki mou tolu ki he wharearea atonga, o a'u mai ki he lolotongani. Koe tau'aki eni e tolungo fulu mā tolu, aho o mou kei tuku mai, aho o mou whalala, ki ki whamirini. Ke hoko, koe kau sevaniti, fua whatongia mā ki mou tolu, i he whepaki pia mo e ngahi taau whakapolitikare. Ngahi whakatutu'u whakaekonomika, mo hono tofa, o whaunga whakasosiare whakaonoponi mā ho tau kahau, pia mo ho tau whonuani. O kua tuheni ai pore whatongia e whawhawhonga ke mautoi awe angeia ki he whalearea o e tau whalearea Hoko Mai. O kua tuheni, ka mo e kore whakamore, ka pau ne iai ha tau whatongia e kai hoa moho o mou wakai, moho o mou amanaki. Kore ke mau hufanga he loto lerei ne ka mataaki e tau kātoa ngani. I he loto whakapapa mooni mo tua o whātu. Tangata punga e tauheni e whiawhini, sasa Vailahi Pohiva, e ne whai halea whaosi mai tātou. Ke hoko mai ho opure, hange koia i he Langi, Pehe Foki Mamani. Whadulo watu, he lotu, ya mo tala whakaapa kata, na kamata aki ai tau polo kalama o e whiawhini. Kainga kolomotu, ya mo tangata PAU'U, o
maa whanalahi loto. I hoan. Peko u whakaapapalahi ki tangata I whanua. Kau maa e whewhine I whanua o kolomotua. Moki nau tolu. Ai kau tangata I whanua mo e whewhine I whanua. Ko nau mawahea tu pia mehe mama koe ni. Nā nau kau I hono tā ai whihi. Tā wai me he kōhiri o tau tūutai I he ahoni. Ko tā wā o mai ki he tangata I whanua mo e whewhine I whanua LELEI o e ahoni. I he ngahi lava mea mo e teu tangata o e kōhiri. Ta tau pe I he whamiri, I he siasi, I he kolo, pia mo e whanua whakaluku fua. Hei kai hala, ke upehe, na e kau e tangata iki ko ne mama'u atu Samuela aglis Pohiva. I he kau tangata na nau tāwai, mo tāwhihi, I he marae o e politkare, I ho tau kolo e kini, kau maa e whanuan. Nai ai e tō whalafola, ala a ko unga whanua, tupo nima, na ane pehe. E lava hataha, I a humble beginning ke ne hoko ko hataki o e whanuan. I he liriu whakapuritkare o e wāwhi hongofulu. Ki mua he wāwhi hongofulu ko ho taure ona e tuku hausia pe. Na e toko hiwa pe ho tau kau whakawhawhonga ki he wharearea. Kana e kau a Samuela aglis Pohiva, I he kau tangata, na nau wheilau. Na whakahu plisone, lakahaki he tō hongofulu tupu. Na e hopo, lakahaki he tō uangofulu tupu. Na e rea kovi, kana I kai tukai a ene whaifatongia ma e whanua. Whai atu, e wheilau, a agrisi, pia loto LELEI ai, a whare o tupou, ke nau futo utu fo'ou a tau pule'angani. Hiki hake ai e kau whakafofonga wharearea me he toko hiwa o e kakai ki he toko tahafitu. Na e lawa ai ke hoko ho taure o mo e tauwhiri ko ha PALEMIA o e whanuan. Na e lawa ke hoko ai ho taure o mo e tauwhiri ko ha minista I e whanuan. Ogu tau mo ua ki he kōhiri. Mona ngahi ngau e lawa mea. Pea koe whaunga pē taha te tau lawa ai o totongi ho tau mo ua ki a teknau tolu. Koe tau whaiha ngau e LELEI I he ahoni ke mo ua mai e kaha au ki a teknau tolu. Koe whatongia whakawharea rea. Koe whatongia aku pere ngesi. O ku kai ko whatongia I aku whakawāhenga. Ka koe whatongia I aku whakaluku fua. Koe whare ia o ku whauai ai lao. O ku ne uesia a ki toko taha me tonga tapu uloaki o a o ki tonga tapu tahafitu. O ku ikai ko whaulao ia te ne uesia LELEI ai pepe kovi a tonga tapu uloaki. Koe lao ia o ku ne uesia e taha ko tope
i he whanuani. Pea koe uhinga ia a eku pehe, koe whatongia whakawhare rea, koe whatongia whakalokufua. Whamaoni kia i e tō wholofola e ni a whiohi huwhi o whare rea o tauni. Nai kai teni whakamalo ia e ia, ha mau tanu hala mau ngahi wahenga. Nai kai teni whakamalo ia e ia, ha mau o langa o mau ngahi wahenga. Kana ane whakamanatu mai kia te kumau tolu kau whakafofonga. O kui kai ke whakahoko hore rei homo whatongia. Hono sivi ai whaitutuni ai pule'anga. Pea koe whaitutuni ai pule'anga mo ka puti. E ngāwe whakalukufua ki e whanua. Ko ngahi mena e tō mamafa kia i e tō wholofola ai ni a whio. Ai fe whakatau'aki. Ai tō lalo ai paanga ai whanua. Koe ngahi ngaue'ia ki he whakalukufua. Pea koe uhinga ia o kou pehe koe whatongia whakawharearea. Koe whatongia whakalukufua ki he whanua. Ka pau te unofo ke whaurao lelei mai whanua. E inu e tonga tapuruaki. I kai ke ngata pei tonga tapuruaki. Ka ko tongani ko toa a hano lelei. Kai ko hamotua tu umari e au. Ke ulawa whakatotofu homo Fiema'u. Ka ku tātāna ki e tau tuku hau. O e he pule'anga. Pea koe whatongia ia o e pule'anga. Ke nau hanga tufa mai e tau ngahi Fiema'u. Ke tau inasi kotoa ai. Koe whatongia ia o oku. Mo e kau whakafofonga wharearea. Ke mau o whau e lao. Ke o mai ai halao tanu. Ke langa e ngahi whare. O kui kai peko hawhatongia ia o oku. Ke hoa o langa. He kai ke hau paanga aku ia ki whai ngau ia. Koe visone. Ke hoko mai ho pure. Hange koe i he Langi. Pehe Foki Mamani. Pea koe hae pure koe ia. Koe pure LELEI. O kui kai toi aha pure e LELEI ange. Ka koe pure o ku whakaotua. Koe pure LELEI o koe nau mo ngimea ngaue'ai e tolu. Uluaki ko ha whaunga o ku LELEI. Ua koe lao o ku LELEI. Tolu koe kakai o ku LELEI. Ka pau e palanisi e mea tolu koe ni o LELEI. Ke tau ofi i he pule'anga o e otua. Ko e ku visone ngaue'ia. Ke tau ma'u ha pule o ku LELEI. Pehe kai te umawahe me ai. Ko ha sistemi pe ko ha whaunga o ku LELEI o ku mahu inga. He neonga o Fiema'u ke LELEI e tangata o ngaue'ai. Ka kumau mea i ko toa pe ho tau natula o tau afe ma'u pe ke sio kita. Ka ko hui ko tau natula sio kita o ku mahu inga i e whaunga o ku LELEI ke ne tataki ki tau tolu ke tau ma'u ai LELEI whakalukufua. Ka tuku mua kei tātu ai uhinga o kou kei piki ai he visone koe ni. Koe pure LELEI. Koe whaunga lolo tonga te o te whakatātā whaingo fua pe. Pea ku tau os whanonga ko toa pe ai. O koe e motua. Pea mhono hoa na imdista o kuna lolo tonga ngau e pōpula. Pea ku whakaapa-apala. Ka te o atu ai whakatātā mahino ko ia. Me apango kuna ngau e pōpula. Kana e whakaata he fu sistemi ko ni ke hoko e na kaihaa. Na ana hu pehe matapai mua, o takai he fu kau ngawe, pia na pehe hake kau ngawe whare paanga, tāna ke na sirini pia na alu.
Whakaatahe sistemi ke nao whai e kaiha. Ko e sistemia o ku kovi. Mea pango. Ku ngā e pōpulaenga o me ani. Ka pau na e tonu e sistemi pe koe whaunga. Hei kai ngā e pōpulaenga o mea, pe e hao e tau lau kilu na anahanga o mao. Koe lao LELEI. O ku lolotonga ngā e pōpula ai whakafofonga wharea rea. O ku kei mau pe hono whakafofonga koe whakafofonga wharea rea. O ku kei wahe pe koe whakafofonga wharea rea. Koe hahano uhinga, koe la o ku kovi. Ka pau nei kai whakawhisi a ministāia koe ni. Kei ministā pe e lolotonga pe nei pilisone. He ku whakaata pe e lao lolotonga. Ke ngā e pōpula pe he ministā. Pea kei wahe whakaministā pe. Ka mausio ki hono mau. Koe taimi o ku whakanofo a ministā koe ni. O ku whakanofo e hene awhio. I e whotua e PALEMIA. Pea ko hono taito alo peheni, koe minista a ene awhio. O mausio ki he uri he sistemi a ene awhio. O kui kai ke pehe mai a koe minista ai PALEMIA. Pe koe minista ai whonua, pe koe minista ai kakai. Koe minista a ene awhio. Ka pau he kai ke tau whakatonu e sistemi. Ka pau he kai ke tau whakatonu e lao. E kei lue mai pe tangata natula kovi o kai hao taumata. O ku Fiema'u ha taha ke alu harea i lao ke LELEI ma ki tau tolu. Ko nofo whakaukau pe ko hākoa rea te urea ai. He ko talo kamata e Kemipeini mo takai holo akua rea holo he ngahi wahenga ke he. Ko whakaapalahi atonga tapuaki, ka te ua te uhinga. Ko mau takai holo koe ni, o koe e mau timi. Ko mau osi whakamau opo ke mau huu ki wharea rea. Ko hono uhinga, he kai ke ulawa e au toko taha mei kol motu ani, o whauha pule'anga ke ne whakatontono e whaihala koe ni. Koe whakatontonu e sistemi koe ni, koe whakatontonu e lao koe ni, koe whakatontonu e whaihala koe ni, e whaia e fwoi timi ko nau mau me tu. Ka pau te mau alu whakatau taha ki loto. Kou taratu, ke tau toi fau pe hala peni. Ko whakapapalahi. Ki kau tangata, kau whine eiki, ku nau pole, ke nau hoko koe pate mai kakai. Ke nau omi ha fuatutu o toi Mamani, ke tau unga kia e kau whakafonga e kakai. Ke nau whaiho tau siwi i, whaiho tau waka i, mo fuatu ha kau kandidati o whiunga mo tau, ke whakahoko e whatomia koe ni. He kai ke lawa e poto e tangata whakamau opo ki tau toro. He kai ke lawa tau poto o tataki ki tau toro. Mahu inga mau pe. Ke tau fuafua kumi ke pule'anga o etua. Mo ne maa oni ana. Ka tele o mai koto ala maka. Ka pā te to'o hangahi mea, me ngai rea ku o sono whai. Nai lawe a KALAFI ki whai halai he whonuan. Tau manat kotoa ke tala noa he walmofulu mo he wangofulu ai lulu tawa. Hange koe whata atana e whai e KALAFI. Pea whiunga pe mo e taimi ko iana e te ki hare tio. Pe ko ha mitia na e tuku mai ai pe na kai whakamafola mai wharea rea ki tau ilo ngai mea ko iana.
e ahoni o ku toi ko viange lulu tawa ka fai peni ho taumata. Pea koe ai kalafi. O kai ke u whakapapau ha mea kou kai ngā he koe lotu wharearea ia o Fiema'u e timi ia moe mawhai ke nau. Ka te u whakapapau atu kalafi. Ka mata e ta polo kalama he u ka hau o lere hai. Ko e ta taki mai whai hala e kono ani au. Na ia e rea ane nai fekau'aki pia moe whakaivia. Io o ku moonia. O ku mahu inga ke tau whakaivia ho tau kahau. Tau taha pe mea ku mua aki hono whakaivia. Koe whakaivia ake mama whakatamai moe mama oi lotu. Na ia e tala noa haku tau ke te he ke akapulu. Pea kou loto ke u tala noa i pe akapulu. Nea ngō kai ko hamotu akapulu au. Mauhiki mai me i wawau, te teo ke mawo na mua ki fisi. Probation ka ke inofo family tahi tongani. Pea hua hau ki foha whikatolu o whikaua o ako i tonghai. Pea o le peo ku talamai, ku kou mai tongani talamai, ku kau he timi akapulu. Kumi Elisa hano ki teunga, tau sese ku whalania nei kumpe e ako. Pea whalai te koea ko pea kou whai tau i whia, tamai whai mara santelu. A tā tāri mara santelu ta kou whai tau i ta kui lau i tailulu. E whiaf koea fo Elisa hano ki tau sese. Whalai te taha ko pea tu kepu, whai tau i whi. Tamai i a fo ko alo tari a fo ta ko fai tau i sandelu. E fiaf ko ia fo ai be Elisa ki tau sese. Tona hoko mea ta tau pe. O pe masi. Pe ko hoko alo e ke fai ako. Ta mai ko tau ia fai tai lulu. Pe alo si o tau. O si tau ka ke tau hok fo ha aku ia. Foki mai hai fiaf ko ia. O ku kei uri pe ki talau sese ia. Pea kou bea tu kepu. Kai ke tau ane nai. Kai ne ilo foki au na wala sio. Kai ke tau ane nai ka uri ho talau sese. Pe mai, whamore atu. O kai ke u tau au. Ko hoku talau sese pe o ko tau. O koe tamai au ne kore eke ne tui mau pe. Tōna pulaki, te tau i kuna, ka pau o mai ho tau loto ki ai. O ku kai ke o mai ho tau, e tau whakaamupe. Ka pau ngū loto ki tau maho pule'anga u tu loa ai an merino. Pule'anga ulanga whakalakalaka, tolonga, ki tau whanau pia moe kahau. O ku mahu inga ha maulota. Tau e ua ko mariu atu, na mo whiri au ko mou whakafofonga ki wharearea o tonga. Na mo whaki maho mou whalala ke te au, pia koe whalala koe ana e hoko koe kovina ni te top tapu. Ke u tau hiki ai. Na mo whak maho mo whalala ke hoko ko mou reo ki wharearea o tonga. Na mo whaki maho mo whalala ke u loto lahi i e ku ngahi a rea. Ko mou pōpou na whakawhi au ke u kalanga leo lahi i e wharearea. Na ku malawa noa ke u whakahoko hoku whatongia, ko mou whakafofonga, he nā ku ilo whakapapau, te mou tūta whaaki a te au. Ko hoku tūku i ngata, nā ku whakahoko ia.
Ko ui ko lelei whakaluku fua. Mai kakai o e whanua. Ko e Kaveinga ia. O mau pou ki ai. O malunga ai lelei whakaluku fua o e whanua. I he lelei whakafo i tui. Ka pau mo wakai mai he tau e ua koen ko mariu. Nei ka iongona reo lahi ho mau reo ki whare area. Ka pau na mo wakai mai ko wirifia peloto si. Ke tu he mo oni pia mo e totonu. Pe ka pau na mo wakai mai ko mana wahe. Pe ma wahe mo tawhaaki. Ka pau mo wakai mai ko kumi harerei mo oko mo family. Isa. Ko tono ho mo amanaki. Ko e mea fua o e ku ngawe o iho mo awhinima. Pia ka whaiwhai ange ko tono nou e ku turi fua ki e whatongia. Pia mo whakamore i ange au. Ko hoku lelei taha na aku whaia ke u whakafofonga i ki mautoro. O ku whaingata a ngau e whakawharearea. Ko uhi e koe wheitu uia o e mawhai. Mo e whaitu tu uni ki e kolo apia mo e paanga e whanua. Ko e wheitu uia ku whanu ahi. Pia mo e whakatawere. Pia umalawa ngofua ke te situa. Me he mooni mo e tonu. Pia mo e kakai. Ko uhinga e kwai ni ihi e teki mautolu. O ku he pia me he whakafofonga. Mau inga ke mau whatu hapalani ngā ue. Mo whakalakalaka ke pule'anga pia mo e whanua. Ke mau whatu hangahi lao ke malui. Mo tataki aki ai hanga e tau na fo. Ke mau wahe e koloa pia mo e paanga e whanua. Ke whakapapau i e aonga ke kakai totong tuku hau. Peke tau nasi kotoa hono ngahi LELEI. Ka uikai te uwhekumi au ki he mawhai ko ia. O kou ilo e au ko hoku mawhai o ku ia te ki mautoro. Mou whekau i au a ki ho mou whalara. Kai ngā tangata pulaki. Mori ke mama o kui he ni ke ukore ho mou whiri. Ka kou whekumi loloto ki ho mou whalara. Ko hui ko mou whalara ko e nau whakaitaniti. Pea ukai ke utui o totonu ke u whakatau ai whalala ko ia a ki hakolo ai Mamani ko ni. Te ko kolo ai Mamani ko ni e kai bea e hea nemo e umea o au. Oua te o mai ho whalala ko uhi ko hakonga mea kai ko watu. Oua te ke whaki ho whalala ma aku. Ka pau ko utanu ho hala. Te ko api. Oua te ke whaki ho whalala ki te au. Ka pau ko ulanga ho whare. He koe fuakawa te ta whau. I he whainga whalala ko ia. O ku wai. Pe tonga fuai ai langa fo unua au ta whai. Moni a rea e tau po ou. Ko Mother Teresa. O ku fie kai ai Mamani ko ni ki he ofa. Lawa e he ofa ko ia. Ke ne whaki ai fo ima. Whaki ho whalala ki a te au ka pau ku ke ilo ko ofa i a te koe. Whaki o whalala ki a te au ka pau na ki ilo, nau whakapapa i koe. Whaki ho whalala ma ako. Ka pau na ki ilo na ku wanga tonu. Pe whaito tonu he ta ua ko ni ku hoko ko. Whaki mai ho whalala ki a te au ka pau na ku toka i koe.
Pea pau ke ilon ai kai ke foki ngai mea ko ni mao. Pea o te ke foki mao. Falala mako. Fekau iau. Aki ho falala. Tua o fatu. Tau te oangi ha, pas le olahi angi ka tau whakutanga. Koe, Kaveinga lea koe na e ton ke lea e whakafufonga koe whakamalo. Kai tu mai au whakamalanga. Kai ke, whamalo atu se suvailahi, ko mau amanaki pe ko ke fia i he poni, i he ki i polokalama ko mau whotu ma'au. Ka ko hiri pe e toelea koe na SIAOSI tu oua koe ni. Whakamore pe, ngalo iau o kai mo e konga honoua e kurea koe whakamalo. Hiri pe ho whakamalo, patu whawhi ai pe tangata ik whai fekau. Halawai Nikolo, kene whaosi ai poni. Ura ke whamalo ko whawhetaki o tua. Hele omi tau tolu ki tau mui e ngāwe mawha e whiawhikoe. Whamalo ki honga tangata ik whai whakau, wā loto, o tau kau whataha i he whiawhini. Whamalo ke tangata ik whanua mo whiawhinoi whanua o kolomotua, pia mo tangata pulaki. Whamalo ki he sea o e pate e kakai, kau mā, ai kau ngā whawhong, kau ngā kantiteti. Pia mo e pate e kakai tau kau whataha i poni. Pea whamalo ke kau rea, pou mo mawhana, tau kau whataha i he whiawhini. Whamalo ke te kumotolu ko toa pē, mo lawa mai o tau kau whataha i ngaue'anga o e whiawhini, ta tau pē i heni, motolu mea mai pē mei api, pia mo motolu o mo mea mai pia mei muri. O whamalo lahi heni ke he komiti ngāue, ai whakawhawhonga, ai poate i tonga tapulaki. O mawhana lahi, hene kai ke hakupaanga aku he mole. O wale pēku lere ange mea lere he whiawhia tū, ko e fuspika ine u kai kaila. Pau pehat ko haina ne whakatūtū o mea koe. Kai ke wila e au. O hori pēku toi takaiange e whiawhia nea whia mea tatau. Ko mea pēna ku ilo koe komiti koe ni. Katoa e ngau e hono teu i eni. Totongi ngai pēna. Whai ngai mea koe ni. Na kai ke wanga hoa mea pehe. He nei kai natula pehe e tangata iki. Kako hai tene tawhia whiawhia pia moe mawhana. Ko tau tangata ni au ke. Ko mea pēku mahu i ngā, ke tonu e tau mua mo tau kāpasa. O whamalo atu, ke kau tokoni mo e ofa mo e pōpō ko toa pē, mo tau kai ngai muri. Whamalo heni, ke o whamiri ko toa pē, nau pōpō mai ke te au, koe ke nau asi mai ki mua. Whaosi, ko taramunu pa ko ofa lahi ke ko kaunga kandidati e to whiwharearea ko ni me tangata pulaki e tau ke kandidati fekau'aki Eliasa fifita kandidati fekau'a e vita puloka kandidati fekatolu i kantari ai tamo kandidati fekawha ko sione to boniua. O whamanui atu, ke te kumautolu, ofa ke tau ma, a whiri o ku whakaatua, ko uhipe koe kaha o tau koloni, mo tau whanua. Tau angi o tua mawhi, ni hifo maha tāpuaki, whai ho tau tataki. Ke tau ma, a ngai monu ia, hange ko ia i he langi, pehe foki Mamani, toa whatu. Hili pe e tau lotu tuku, pa ku whakawhea te mo tolu kāinga, ke mo kātaki mai ke aiha mo ngahi tā pia moe. Mo whakafofonga. Ko ia pe malo. O ko diri ungo fua e tō koe ni.
Pea ku more vape, ono ngai mea lelei. O wakati ke pas mai e kakai whamanatu atu. O ku liliu ngofua atu koini. Pea ku more vape, ono ngai mea lelei. Nā tau pas he pōni, pea tau liliu ngofua ka pongpong. Ko me pe ku whamanatu atu. Koe ko whanongo ke he rea hau e tama, tala mai hono kolo motua, hau e taha, tala mai hono kolo motua. Ko urea tueni kolo motua, pe motua kolo motua au. Kau tala atu pe fo i mea pe taha, pe mu ilo rewa ko kolo motua. Mu ila kolo motua, wai kau kai he riai, o koe pe kolo motua, o keila mea koe ako sino e koe ni. O malo atu, e ngai tapa ke he kotoa pe, mo i kāinga ofu kotoa pe, mo mea mai, ke tau whakakato ai pōkoe ni. Bea moni, e sā me koe na e lau e whai fekau, mono uia hakakai, o i kai te nau fōu i he hala o whakatoa mate. Aia koe kakai, loto maa, loto taua taina. Omi ki tau tolu, he pōni e SIAOSI, pea o mai ae historia o eako, o tuku mai ka ki tau tolu. O mai e tawhaaki o e mo'u i whakalotu, o mai moia, koe whai whekau. Pea omi e turi ki e tolu e mo'u i, o mai le vaia, ko koe le vaia, tangata mo whewhine kolo motua, ko koe le vaia, o ke whai e whiri. Ko koe, o ke whai e whiri. Pea, kai ke toi whahalawe i ki ai. Oa te tau mui he whakautua mate. Ka tau mui he whakautua mui. Ko hae tau ataina. Hae tau ataina uia koe. Me eke ke mui ai. Ko he sea koe ne poate o te mui ai. O kai ke ui lopa koe ha. Koe tō agai no SIAOSI. Koe sea. Koe mamai mo SIAOSI mei whakakai. Koe kukui koe mutoko sone pea. Pea mo e whewhine ko ema. Koe o mai mi whakakai. Ka koe mutoko ia na e hingo matapure koe pua toka. He kuonga e mo e taimi koe ia. Koe angaia e ma whelawei e ma fōu mai. Pea mo SIAOSI mei hapai. He MALIE pena ma toki hau tō mui ki maua ia, po sia e kau muaki mai ki kolomotuani. Au tātu peki ko ngasi, ke motua ko mounga vea, ko whae tangatai. Pa koe ko kolomotuani. Mai rumbe wai kakai ena una uilo e motua ko ia. Pakapau pe uka ki mo uilo te utalatu wai ki motua hau a halo ko ai polo ko fuhai a mounga vea. Ho malo atau pit. Ho malo ke kau whai wana nau whai whakamite pōkoni. Pea pe ke kau rea, unau lapa mai, whakakate whatumia. Ko angoi whakamalo atau SIAOSI kiai. Kau tue lawe at pe kiai, wange ko kulawe, ko mamai mi whakakai. Pea au fia pe ho malo neo ko ke whiri. I heni, ko ke muto au mi babau. Ne lawe ki a whatai, ko mamai e mau me e kirikiri te fua. Ka koe ku tangata eki pena e mau hoa mai ki heni. Ki e whewhine koe ni, po whewhine mo ngā vea mo mea. Pea mo si fila. Kou whae ia. Ku ma i heni pe mo whatai. O ki lapu a mene he ma whatai i heni ka koe. Kolo motua pe au ia.
Malo pe ai si tua fatai o kau he pou i o e whenga whai e SIAOSI pea koe mea pe i a kolomotoa pure atu pe u kolomotoa o te ke nakuko sio ki a hai, sio ka hai kai, tau sio tāpita tō ka SIAOSI tuai pe a e PALEMIA ke PALEMIA pe ia koe ne hala mo ne tonu mea ke mea pe ko whamnatu atu ko hiri koe tau nofo koe ni pe tau i whi Hange koe e rea uwhae SIAOSI ke tau whai e whinangalo o tua i Mamani o hange koe e uwhai i loto Langi ko kakai ko Langi kakai maoni oni pe au TOTONU ke tau maoni oni o hange koe kakai o Langi o tau whai e whinangalo o tua ngari whakaloloe ua we taimi ke whiune langu ala tau atu pe apu ke tau tore he kau polisoka kolo ka kuku kore atu ke whatau loto e o tua mafi koe po whakawhia e ke te ki mautolu po i ki mautolu e sa Pohiva ke mau whakataha mai ke whakaongo atu hono reo ki he kakai o e koro pea mo ene whakaamu ke ne toi hoko ko ha whakafofonga o tonga tapu pule'anga ki he whalea lea tonga kau moni pea e tūpā ku whai e tangatani o wikai ko ia pea ukai ko au ka koe kakai o e whonua mau ilo koe politika le utuku e mea kotoa pe ke kakai o kua nau tolu e whiri o kua nau tolu e sivi o kua nau tolu e mea kotoa pe pea moni pea e taumua e pōko ni o kuliriu ngofua e na foia koe ni maulotu e o tua whukotuku mau ki mau tolu he moni ai a Fiona koe tāpu e kina mai e fekau ka mata e ngau e pōkoini e maasi kaurea koe tāpu e kina mai e wawafonga ka mawhatai mo e komiti koe tāpu e kina mai e kakai ko toa pe mau i he whiahui angai mariu mai ho lau maare o hange koe lupe o whaki ki mau tolu pia mau nofo ai pe he malu o lau maare e koe ia pia koe keresia tau eiko si sukalaisi whalahe o tua ko tamai wheo lau maare maonion ki he kakaini ko toa pe o ngai alo whape mau tutuku mo ia o na hiri kai whai pe o tangata E taim koe ni, e ku whakatat ke mō mai o whaita, pa moe poate, te peho ke whapofonga.